တကယ်လို့ Zoom live session မ join နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းကိစ္စမရှိပါဘူးကျွန်တော်တို့ TET YouTube channel မှာ live session ဖွင့်ပေးထားတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဟာကိုလည်းမပိတ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကြိုက်တဲ့အချိန်ဒီနေ့အဆင်မပြေဘူးဆိုရင်နောက်ရက်ဒီမှာလည်းဝင်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးထပ်လောင်းပြီးတော့ပြပြချင်တာပါlive session မှာပုံမှန်လေးလာ join ပေးတဲ့ဆရာကြီးဆရာမတွေအားလုံးလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်မ join ပေးနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းကိုယ့်ဘာသာကို guilty မဖြစ်ပါနဲ့လို့မြန်မာတိုင်းနိုင်ငံလုံးဒီ internet အခြေအနေအဆင်မပြေဘူးဆိုတော့အဆင်ပြေတဲ့အချိန်မှာပဲ YouTube ကနေကြည့်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မနေ့ကတော့ဆရာရဲ့ session မှာတော့ကျွန်တော်တို့အင်္ဂလိပ်စာ club လေးတစ်ခု join ဖို့အတွက်ကိုပြောခဲ့လိုက်တာရှိတယ်ဆိုတော့ဆရာ information ရပြီဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုး join ရမလဲဆိုတော့ညွှန်ကြားချက်လေးတွေကိုလည်းပြန်ပြီးတော့မျှဝေပေးပါမယ်လောလောဆယ်ဆရာကနေဆောင်နေတော့ပါနော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီနေ့ session လေးကနေပြီးတော့စလိုက်ပါမယ်ဒီနေ့အတွက်ဒီနေ့ဆွေးနွေးမယ့်ခေါင်းစဉ်ကကြတော့ listening and technology ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ခေါင်းစဉ်အတွက်ဖိတ်ခေါ်ထားတဲ့ဆရာကြတော့ဆရာ Bruno Hernandez ဖြစ်ပါတယ်ဆရာကBrazil ကဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လောလောဆယ်မှာတော့ဂျာမနီမှာနေထိုင်နေပါတယ်ဆရာကအင်္ဂလိပ်စာဆရာအနေနဲ့14နှစ်ကျော်ကာလထိကြအောင်အလုပ်လုပ်ခဲ့ပူပါတယ်ဆိုတော့အင်္ဂလိပ်စာဆရာအပြင်ဆရာလုပ်ခဲ့တဲ့တခြားသော position တွေကကြတော့ translator interpreter teacher trainer နောက်တစ်ခုက coordinator အနေနဲ့လည်းအလုပ်လုပ်ကိုင်ခဲ့ပူပါတယ်ဆိုတော့ဆရာကဘာသာစကား၄မျိုးကိုလည်းပြောနိုင်ပါတယ် Portuguese English Spanish နဲ့ German ဘာသာစကားတွေကိုလည်းပြောနိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ဆရာလည်းရောက်နေပါပြီဒီနေ့ listening and technology ခေါင်းစဉ်ကိုဆွေးနွေးပေးဖို့အတွက်ဆရာကိုဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါမယ်welcome Mr. Bruno really nice to meet you I'm Iman Hi everyone can you all hear me yes okay can I be heard okay I believe that and you're in Germany right I'm in Germany yes okay so I believe that it is afternoon in Germany right it's noon it's 11:52 here in the morning yes I hope that you have already had lunch yeah no worry about that I never forget to eat anyway that's not a problem of mine all right so thank you so much for your time and we really appreciate you participate in our program now time is yours you can start now Thank you. Well, now I'll have that Let It Go song stuck in my head for the whole weekend. Thank you very much. But thank you all for coming. Thank you for your interest in being here and hearing everything I have to say, right? She introduced me, so I believe I don't have to do that again. But as you know, I am also, I'm not a native speaker in English. So I believe if there are any native speakers here or not, we can all benefit from that. I hope we can. I welcome everyone's opinion, everyone's suggestions, everyone's feedback. Please, we'll have a question and answer section at the end. So if you have any questions throughout, write it down and then you can ask at the end. And I very much welcome that. For the interpreter, if I'm going too fast, please let me know. Just write it down. I don't mind it. I was an interpreter as well, so I know it can be difficult if the presenter is going too fast. All right. I am not sure if I'm the one sharing my screen. I don't know if I have the rights. Oh, yes, you do have the right to share the screen, I think. Okay. Yes. All right. No problem. Let me just do that. Okay. Right. Just a second. My computer is very slow, as it always is. Can you guys see my presentation? Oh, not yet. Not yet. How about now? Oh, we do now. Yes, you can. All right. Okay. So we're here to talk about listening and technology, right? I'm going to present now the, just a second.
There you go. The agenda for today. We'll split this into two parts. The first part, we're going to brainstorm and understand some concepts, including what is digital technology as well. The second part, the purpose and examples of listening activities. We're going to discuss why do we do that? Why do students need this? If they need this or not, and things like this. And as I said before, towards the end, we'll have a question and answers. I don't know the time for how long, but hopefully we'll manage to answer a few over there. Okay. At any time, feel free to write the chat box there. And then we can, of course, address these questions as well at the end. Right, so my very first question here is, which technologies can we consider when providing listening activities? I want you guys just to take like 5 seconds. What's the first one that comes to mind? Do you want them to write down in the chat box, or do you want them to speak it? Yep, they can write down, yes. Okay, yes. Yeah, please allow me to interrupt what you said. ဆရာဆရာမများခင်ဗျာသူကပထမအဆုံးအနေနဲ့သူ့ရဲ့ဒီနေ့လုံးမဲ့အစီအစဉ်ကပထမအပိုင်းတင်မှာဆိုရင်ဒီ concept တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီနည်းပညာနဲ့ lesson တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ concept တွေကိုစဉ်းစားပြီးနားလည်အောင်လုပ်မယ်ပေါ့နော်ဒုတိယအပိုင်းမှာတော့ဘာကြောင့်နည်းပညာကိုသင်ကြားရေးမှာ lesson တွေသင်ကြားတဲ့အခါမှာသုံးလို့ရမလဲသူတို့သုံးရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ရဲ့ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးနေရာမှာအသုံးချလို့ရလဲဆိုတာကိုပြပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အပိုင်းနှစ်ပိုင်းအနေနဲ့နောက်ဆုံးပိုင်းမှာတော့ question and answer ပေါ့နော်မေးခွန်းအမေးဖြေလုပ်တဲ့အပိုင်းဖြစ်ပါတယ်အမေးဖြေလုပ်တဲ့အပိုင်းမှာလည်းဆရာဆရာမများသူကမေးခွန်းမေးတာကိုသဘောကျတယ်လို့ပြောတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မေးခွန်းတွေရှိလို့ရှိရင်မေးလို့ရပါတယ်ပြီးတော့ဒီ presentation လုပ်နေတဲ့သူတင်နေတဲ့စကားပြောနေတဲ့အချိန်တွေမှာလည်းဒီကိုမေးချင်တဲ့မေးခွန်းကိုလည်းရေးပြီးတော့မှတ်ထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံး Q&A ကြတော့မေးလို့အဆင်ပြေအောင်လုပ်ပါ So the first one that comes to my mind, at least, is the very classic CD players. So the course books with CDs. Then this is, I grew up and I learned English mostly from having this kind of activities in the school. Would you like to translate now? Yes. Do you see, before I continue translating, do you see what they are writing in the Zoom chat box? Unfortunately, I don't, because I'm sharing my screen. Oh, I'm afraid. No problem. Yes. We can discuss this later on as well, right? Right. Yes. So yes. CD players, most common, followed by the next thing that comes to my mind is the radio, TV films as well, TV shows and films as well. They're broadly used. When I talk about TV shows, I believe Friends is a very popular one that teachers use. The Simpsons as well. And of course, you have endless films to talk about, yes. And the internet. Why not the internet, right? Endless income, endless resource there. So, yeah. Why do we provide listening activities, guys? Any idea? Yes. ဆက်ဆံမများပထမမှာဆိုရင်ဒီသူကဘာကြောင့်ဒီနည်းပညာကိုကျွန်တော်တို့က lesson သင်တဲ့အခါမျိုးမှာထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားပြီးတော့သုံးဖို့လိုအပ်တာလဲပေါ့နော်ပထမအဆုံးအနေနဲ့သူကနည်းပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တွေးလိုက်မယ်ဆိုရင်အရင်တော့ဆိုရင် CD player တွေသုံးတယ်ပေါ့နော်CD ပြားတွေCD player တွေသုံးပြီးတော့နားထောင်တယ်နောက်ပြီးတော့ radio တို့ TV တို့ film တို့ပြီးတော့နောက်ဆုံးတော့ internet ပေါ့နော်ဒါတွေအကုန်လုံးကိုlistening activity မှာသူသင်ကြားတော့မယ်ဆိုရင်ထည့်သွင်းစဉ်းစားခဲ့တယ်ပေါ့နော်အများဆုံးကတော့အခုလောလောဆယ်မှာတော့ internet ပဲသုံးကြတာများတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီသူမေးထားတဲ့မေးခွန်းကဘာကြောင့်သူက listening ဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကပေါ့နော်ဆရာတွေအနေနဲ့ listening activity ကိုကျောင်းသားတွေကိုပြုလုပ်ပေးဖို့အတွက်စီစဉ်ရတာလဲဆိုတော့မေးခွန်းကိုမေးထားတာပေါ့နော်Yes. Sorry, go ahead. You done? Okay. Yes. I can see the chat now. So all good. I can see what people are writing here. Yes. I see lots of nice comments here to improve fluency, to talk to native speakers, to improve listening skills, to understand when others are talking back to you. Yes. Let's see what I have here.
get students accustomed to the way the language is spoken. So it's different from the CD player, for example. Yes, I see lots of nice. Oh, sorry, I could hear myself for a second. Right. It's different from the way your teacher speaks. Maybe you're slowing down for the student, but the audio might not do that. It gets used, it helps the students to become familiar with different accents as well. Maybe they're too accustomed to your accent. Okay, if you like to translate now, sorry, I'm going too fast. Yes ဘာကြောင့် listen ကျွန်တော်တို့က listen activity တွေကျောင်းသားတွေလုပ်ပြရလဲဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကိုဘာသာစကားကဘယ်လိုမျိုးစကားပြောလဲပေါ့နော်ဘာသာစကားကိုဘယ်လိုမျိုးစကားပြောတဲ့နေရာမျိုးမှာအသုံးချလဲဆိုတာကိုဒီအလားကျသွားစေဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့က listen activity ကိုလုပ်ပြရတယ်နောက်တစ်ခုကဒီအင်္ဂလိပ်စကားပြောတဲ့လူတွေကနိုင်ငံအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံတော်များများကအင်္ဂလိပ်စကားပြောတဲ့သူတွေရှိမယ်အဲ့ဒီခါမှာမတူညီရဲ့လေသိန်းတွေအကုန်လုံးကိုကျောင်းသားတွေကိုဒီပို့ပြီးတော့ရင်းနှီးသွားစေခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လဲ listen activity ကိုလုပ်ပေးရပေါ့နော် yes Exactly. Yes. So mostly when I'm talking about accents, imagine your students are moving to Australia or I don't know, Scotland. You can actually look for specific audio files to prepare your students for that. If you're telling your student to watch Friends, for example, okay, it's beneficial, of course, but when they get to Australia or to Scotland, they might not understand the people there at first. So you can use this to prepare them in advance. Yes, I think definitely. I personally find it difficult to understand Scottish accent as well. So hard to understand. Yes. Yeah. ဆရာဆရာမများခင်ဗျာသူပြောတာဒီကျောင်းအခုကျောင်းသားတွေကဥမာအဖြစ်ဒီ Australia တို့Scotland တို့သွားတော့မယ်ဆိုရင်ဒီပထမအဆုံးနဲ့သူတို့အင်္ဂလိပ်စကားနဲ့ရင်းနှီးပြီးသားဖြစ်ပေမဲ့လည်းသူတို့ရဲ့လေသိန်းတွေကမတူတာပေါ့နော်ဒီအားကြောင့်မလို့ကိုကအဲ့ကိုကျောင်းသားတွေကအဲ့နိုင်ငံသွားရမယ့်ခါမှာဆိုရင်လည်းဘယ်လိုမျိုးအဲ့နိုင်ငံသားတွေစကားပြောတဲ့အတိုင်းသူတို့ရဲ့လေသိန်းကိုနားလည်ပြအောင်လုပ်မလဲဆိုရင်ဒီသူတို့အဲ့ listening activity တွေသူတို့တို့ဖန်တီးပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဥမာအဖြစ်Scotland accent ပေါ့နော် Scotland accent ဆိုရင်တော်တော်နားလည်ဖို့အတွက်တော်တော်ဒီသူတို့ရဲ့ဒီ standard accent ဆိုရင်တော့မဆိုးဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်ခုနကသူ့ပြောလိုက်တာကြတော့ဒီ Scotland ကလေသိန်းဆိုရင်နားလည်ဖို့အရင်ခက်တယ်ပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံသူတွေတော်တော်များများသိတယ်ပေါ့နော်ဘောလုံးပွဲပေးတဲ့တွေတော်တော်များများသိတယ်Man U အသင်းရဲ့အရင်ကနီးပြဟောင်းဆိုရင်သူက Scottish လူမျိုးပဲသူအင်္ဂလိပ်လိုစကားပြောရဲဆိုရင်အခုထိကျွန်တော်တောင်မှကျွန်တော်ဆိုတာဘယ်လိုပြောရမလဲတော်တော်များများပေါ့နော်နားမလည်နိုင်ဘူးပေါ့နော်အများစုနားလည်ဖို့ခက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြောင့်မလို့လေသိန်းတွေကတော့ဒီအများကြီးရှိတယ်အဲ့ကြောင့်မို့ကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးကိုဒီ listen အမျိုးမျိုးသောလေသိန်းတွေနဲ့အမျိုးမျိုးသောလေသိန်းတွေကိုရင်းနှီးစေဖို့အတွက်ဆိုရင် listen activity ဖန်တီးပေးဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော် yes Okay, someone wrote here to understand teachers' instructions or explanations that time listening is really important. I agree, we'll talk about this in a few slides, but that's definitely a must. You need to be clear on your instructions, right? But we'll talk about this in a second. Just back to why do we provide listening activities here? To prepare students to interact with native speakers, as we said before, for example, the Scottish accent. Major exams will contain listening parts, right? If you're going to do an exam or something, there will be a listening part, right? They need to be prepared for this as well. All right, let's move on. ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကlistening activity ဘာကြောင့်လိုရလဲဆိုရင်software တော်တော်များများကအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ software တော်တော်များများ listening exam တွေပါတယ်ပေါ့နော်အဲအကြောင်းမို့လဲလိုရတယ်နောက်တစ်ခုကyes please go on. No problem. It can also help with accent reduction. If you want to reduce the student's accent or your own as well, it can help you a lot with that. If you just listen carefully to what's being said, you can also work on accent, on speaking as well. All right? Yes. နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီကိုယ့်ရဲ့အလေးလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးရှောက်ချပေးတဲ့အခါရှောက်ချတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းlistening activity တွေကကူညီပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးဥပမာအဖြစ်ဒီကျွန်တော်ရဲ့အတိဆိုရင်BNN ရှိမယ်တခြားနိုင်ငံအာဆီယံလူတွေရှိမယ်ပေါ့နော်တချို့ဆိုရင်သူက
ဒီ British accent ကိုတော်တော်များများသဘောကျတာမျိုးရှိတယ်အဲ့တော့သူတို့တွေအဲ့လိုမျိုး like ပြောအဲ့လိုမျိုးတကယ်လည်းပြောနိုင်တယ်ပေါ့နော်တော်တော်များများတူအောင်ပြောနိုင်တဲ့သူတွေရှိရပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတကယ်တူအောင်ပြောနိုင်မှုတွေဆိုရင်သူက listening အများကြီးလုပ်တယ်listening activity တွေကိုခဏနားထောင်တယ်ပေါ့နော်အားကြောင့်မို့ဒီ listening activity တွေလုပ်ချင်းကကျောင်းသားတွေကိုလေသိန်းတွေရှော့ချပေးတာပေါ့နော်လေသိန်းရှော့ချပေးရဆိုတာကဒီအင်္ဂလိပ်စကားပြောနိုင်ငံတွေကသူတွေနဲ့အနည်းဆက်ဆုံးလေသိန်းရအောင်ထွက်တဲ့ပုံစံမျိုးကိုရှော့ချရအောင်လုပ်ပေးတဲ့နေရာမျိုးမှာကူညီပေးတယ်ပေါ့နော် listening activity တွေ yes Right. And how about your skills as a teacher? How about as you? Are you able to provide this kind of activities? Let's have a look. Are you comfortable with giving listening activities to your students? And if not, why? Have you asked yourself why not? Maybe you're not ready for that. What can you do to improve your listening skills before passing this to the students? အခုကကျွန်တော်တို့ဆရာတရားအနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ skill ကိုဘယ်လိုကိုယ့်ရဲ့ skill ကဘယ်လိုရှိလဲပေါ့နော်ကိုယ်ကျောင်းသားလေးကို listening activity တွေ listening သင်ခန်းစာတွေ listening အစီအစဉ်တွေဖန်တီးပေးတဲ့အခါမျိုးမှာတက်တာဖြစ်ရလားမဖြစ်ဘူးဆိုရင်ဘာကြောင့်လဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးကိုဒီ listening activity မလုပ်ပေးခင်မှာကိုယ့်ရဲ့ listening skill ကိုဘယ်လိုမျိုးတိုးတက်အောင်လုပ်လဲပေါ့နော်အဲ့လေးကိုချက်ပေါက်မှာတစ်ချက်လောက်ရေးပြပါဦး yes Right. So having said that, everything we're going to discuss here today also applies to us, to teachers, right? So yeah. Next, we have the focus should be on the student always. I said that you need to feel comfortable providing listening, but don't forget that the student is the focus, right? You need to prepare yourself, but the student needs to benefit from this, okay? All right, please. ကျွန်တော်တို့ကအခုလိုမျိုးပြပြနေကြပါတော့ဘယ်လိုမျိုး listening နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီတင်ကြားရတာတောင်းတာဖြစ်ရလားတင်ကြားရတာရောအဆင်ပြေလားပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေပြောနေပြီမဲ့ဒီနေ့တင်ကြားမဲ့ lesson တွေအကုန်လုံးကဆရာတယောက်ရဲ့ဒီလောက်ရမဲ့ဖြစ်တဲ့အရာတွေလည်းပါတယ်ကျောင်းသားတွေတည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျောင်းသားကိုယ်တိုင်တွေလည်းမဟုတ်ဘူးဆရာကျောင်းသားကိုယ်တိုင်တွေတာမကောက်ဆရာတယောက်တွေလည်းဘယ်လိုမျိုး listening နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တိုးတက်အောင်လုပ်မယ်ဆိုတာလည်းပါတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီကတော့ကျောင်းသားတွေကို focus ထားဖို့ပဲပေါ့နော် yes I think what they are writing down in the chat box is related to your first question, and the second question, how do you improve your listening skill? Yes. Mm-hmm. Yes, we're going to discuss all these techniques in a second. I see people are like, yeah, I'm comfortable. Others are like, no, I'm not that comfortable. It's okay. We're going to discuss this. Someone wrote, I would like more resources. We're also going to share a list, right, with some resources we put together. To share with you guys, so you guys can, of course, give it to your students as well. All right? သူကဒီသင်ခန်းစာပြီးရချိန်ကြာရင်ဘယ်လိုမျိုး website တွေဘယ်လိုမျိုး technology 嘅 tools တွေသုံးလို့ရတယ်ဆိုတာကိုတက် file လုပ်ထားတာရှိရပေါ့နော်အဲ့ file ကိုဆရာမတို့ကျွန်တော်တို့ပြန် share ပြပါမယ်ပြီး The next one here is you need to identify what your student needs, right? Maybe you're giving the wrong exercise. Maybe it's not relevant to the student at all. Just because it's in the book, it doesn't mean it fits your students, right? I remember I had a student and there was an audio file about some office thing and he was still in college and it was not relevant at all, right? Because that listening was not about grammar, it was not about vocabulary, it was solely on the information of these people talking about an office. Maybe that wasn't relevant to that student. So we need to consider this too. နောက်တစ်ခုကကျောင်းသားတွေရဲ့လိုအပ်ချက်ကအရေးကြီးရပေါ့နော်ဘာလိုအပ်လဲဆိုတာကိုတီတီဆရာတရားအနေနဲ့သိထားဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားတွေရဲ့လိုအပ်ချက်ဆိုတဲ့နေရာမျိုးမှာသူ့ရဲ့အတွေ့အကြုံရဆိုရင်သူကကျောင်းသားဟိုအဖြစ်ကျောင်းသားတယောက်ပေါ့နော်သူက college တက္ကသိုလ်ပဲတက်နေလို့ပဲရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့သူစာအုပ်ထဲကသင်ခန်းစာလေ့လာတဲ့ဟာကဒီအလုပ်ငန်းခွင်မှာဘယ်လိုမျိုးစကားပြောလဲဆိုတာကိုအဓိကပြောရတဲ့ context ပါတယ်ပေါ့နော် context ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာမျိုးကြာရင်သူကျောင်းသားကနားလည်ဖို့တော်တော်ခက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူပြောချင်တာက textbook ထဲကပါတိုင်းကိုကျောင်းသားအတွက်ကတော့ကိုကျောင်းသားရဲ့လိုအပ်ချက်နဲ့ကန့်ညီမယ်ဆိုတာကတော့ခက်ရှားရှားပေါ့နော်ကိုကျောင်းသားတဲ့ကန့်ညီဖို့ဖြစ်နိုင်တာလည်းရှိတယ်မဖြစ်နိုင်တာလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုပထမဆုံးအနေနဲ့ဆရာတယောက်အနေနဲ့သိထားဖို့လိုအပ်တယ် yes All right, so when we're talking about needs, we have a few here. You need to consider if it's general English, business,
academic, kids, or teens, right? If you're teaching children, maybe business English is not the best, or academic, or the other way around. So you need to really think about your student, the profile of your student, their needs. What I suggest is ask your students, talk to them. Okay, Right. please go ahead before I continue. Yeah, before I interpret, there's a question because you mentioned the fact that there was a student, there was your students who Mhm. study in college, but what he or she had to learn is about how to speak in a workplace. And then a participant here is asking, isn't that necessary for a university student to learn how to speak in a workplace? Yes, but if I'm not mistaken, the audio file was about logistics and it had nothing to do what he was studying. So I prefer to find something related to the area that he was studying. I don't remember what it was, but I remember it was like nothing related whatsoever. Right. So instead of doing that, I looked for something else that was really the vocabulary he would need for his profession or his career. right ဒီမှာမေးခွန်းမေးထားတာကြီးอ่ะဗောနော်ကျောင်းသားတက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ငန်းခွင်မှာစကားပြောတာမလိုအပ်ဘူးလားဗောနော်လုပ်ငန်းခွင်မှာဘယ်လိုမျိုးအင်္ဂလိပ်စကားပြောလဲဆိုတာကိုလေ့လာဖို့မလိုအပ်သေးဘူးလားဆိုတဲ့မေးခွန်းမေးထားတာရှိရဗောနော်အဲ့ဒီခါမှာသူပြောတော့တာကသူတင်တဲ့အခါမှာအကျောင်းသားကိုတင်တဲ့အခါမှာဒီ logistic ဗောနော်logistic ပိုင်းဆိုင်ရာကိုပဲဒီအဲ့သူကျောင်းသားလေ့လာတဲ့အပိုင်းပါတယ်ဗောနော်အဲ့တော့ logistic ပိုင်းဆိုင်ရာကတော့ဒီသူလေ့လာနေတဲ့ subject နဲ့တည်းမပတ်သက်ဘူးဗောနော်သူက logistic ပိုင်းလေ့လာနေရလည်းမဟုတ်ဘူးပြီးတော့လုပ်ငန်းခွင်ဝင်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်တော့လိုကောင်းလိုအပ်နိုင်မယ်ဆိုရင်ဒါပေမဲ့အရင်ဆက်နွယ်နေရမျိုးမရှိဘူးဗောနော်အဲ့တော့ logistic ပိုင်းဆိုင်ရာတည်တံ့ဝေါ်ဟာရတွေပါတယ်ပြောတဲ့ပုံစံတွေပါတယ်လို့ကြောင့်မလို့ဒါကျောင်းသားအတွက်ဒါကျောင်းသားရဲ့လိုအပ်ချက်နဲ့မကိုက်ညီဘူးလို့သူထင်လိုက်တာဗောနော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုသူပြောသွားတာကဒီမှာကျောင်းသားရဲ့လိုအပ်ချက်ဆိုရင်ဒီ general English လားဒီစီးပွားရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ English လားဒါမှမဟုတ်လဲacademic ဒီပညာရေး level မှာသုံးမဲ့ English လားပြီးတော့ကလေးတွေအတွက်သင်ပေးမဲ့ English လားဒါမှမဟုတ်လဲဆရာကျော်သက်တွေပြောတဲ့ English လားပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုidentify လုပ်ဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကလေးတွေအတွက်ဆိုရင်ဒီစနစ်သူပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲစီးပွားရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ English စာကသိပြီးတော့သင်တယ်မှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းသားရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုပထမအဆုံးအနေနဲ့သိထားဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော် yes remember guys, it needs to be interesting to the students, right? Most likely they will remember better if it's interesting for them, if it has anything to do with their lives other than, for example, me, I'm learning German now, and whenever I have an audio or even a text or something that it's completely relevant, I'll forget it. Life is busy, we forget it. But when it's something that interests me, great. I remember, I talk about it, and yep, I can go on with the teacher discussing the topic. So it needs to be interesting as well, right? yes နောက်တစ်ခုကအရေးကြီးဆုံးချက်ကကျောင်းသားတွေအတွက်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့လူတွေရဲ့သဘောအားရမေးတတ်တယ်အဲ့တော့မမေးအောင်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ဒီကျောင်းသားတွေကအဓိကအားဖြင့်ကိုယ်တိုင်လေ့လာရတယ်ဆိုရင်တော့ကိုယ်တိုင်စိတ်ပါဝင်စားတဲ့အရာကိုလေ့လာရတယ်ဆိုရင်တော့မေးဖို့ခက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားတွေအတွက်ဒီစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းဖို့လည်းလိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ memory နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အခုနောက်ဘက်ကလာမယ့်အပိုင်းမှာ cognitive science အပိုင်းမှာလည်းထပ်ပြီးတော့ပြောသွားအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော် yes Okay, let's continue. Of course, you need to be familiar with the topic, all right? Again, I had another student and he worked for Volkswagen. So he was really into cars and he loved cars. And honestly, I don't care about cars. It's not an interest of mine, but I had to go ahead and do my homework and learn about it because that was his interest. I had to become familiar with some vocabulary, some terminologies. Yeah. And also you can use this to your advantage as well. I had my challenge to him was to convince me why that was so important to him. Why was that so interesting? And then I had him come with examples and practice as a sorry, I forgot the word, but yeah, that's what I mean. Make it interesting for the students, but don't forget to also familiarize yourself with the content, please.
သူကဒီကျောင်းသားဥမာပဲသူတင်ရတဲ့ကျောင်းသားတယောက်ဆိုရင်သူကကားကုမ္ပဏီမှာလုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကကားကုမ္ပဏီမှာလုပ်တဲ့ကြောင့်မလို့ကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တော်တော်စိတ်ဝင်စားတယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ကျောင်းသားကဒါပေမဲ့သူကအရင်စက်တီယာတယောက်အနေနဲ့တော့ကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အရင်မရင်းနေဘူးပေါ့နော်တိတ်အရင်စိတ်ဝင်စားတာမျိုးတော့မရှိဘူးသို့တော့ကျောင်းသားကိုတင်ပေးရမယ့် content ကကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကား business ပေါ့နော်ကားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ company မှာပြောရမယ့်စကားလုံးတွေပြောရတဲ့ပုံစံတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကိုယ်တိုင်ကပထမအဆုံးအနေနဲ့အဲ့ဒါကိုအဲ့ဒီကားကုမ္ပဏီမှာပြောရမယ့်ဒီအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်လေ့လာတယ်ဘယ်လိုမျိုးပြောကြတယ်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုး sentence တွေသုံးတယ်ဆိုတာကိုပထမဆုံးအနေနဲ့ကိုယ်တိုင်ကကိုကျောင်းသားကိုသင်ပေးမဲ့စာနဲ့ရင်းနှီးအောင်လုပ်တယ်ရင်းနှီးအောင်လုပ်ပြီးတော့မှကျောင်းသားကိုစိတ်ဝင်စားအောင်ဒီသင်ကြားပေးတယ်ပေါ့နော်စိတ်ဝင်စားအောင်သင်ကြားတဲ့နေရာမျိုးမှာဆိုရင်လည်းဘာကြောင့်မေးခွန်းတွေမေးတယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားကိုဘာကြောင့်ဒါစိတ်ဝင်စားဘာကြောင့်ဒါဖြစ်တာလဲပေါ့နော်ဘယ်လိုလုပ်ရင်စီမီမလဲဆိုတဲ့မေးခွန်းတွေနဲ့ကျောင်းသားကိုစိတ်ဝင်စားအောင်လုပ်ပေးတယ်ပေါ့နော်အဓိကကတော့ကိုယ်တိုင်ကသင်ကြားတော့သင်ခန်းစာတစ်ခုသင်တော့မယ်ဆိုရင်အဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ကိုကအရင်ရင်းနှီးပြီးဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဒါတော့ဆရာတို့တည်ပြီးသားဖြစ်မှာပါ yes All right, let's now discuss digital technologies. Of course, we can discuss many types of listening activities as I mentioned earlier. But today I would like to really go deep into digital technologies. We are here over the internet, so why not? I believe this is what most of you might end up using in your lessons. So I would like to start by asking, what is digital technology? What do you understand by that? Sorry, go ahead. Yes, ဒီနေ့မှာတော့သူဒီ technology နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှိမှပြပသွားတာမျိုးရှိရပါတော့ TV တို့radio တို့ CD တို့ဘာလို့ပါတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းဒီနေ့မှာတော့သူက digital technology နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တည်တံ့ပြောသွားပြီးမှဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကလည်း internet ကိုသုံးတဲ့အခါမျိုးမှာ digital technology ပဲသုံးချရတော့ကြောင့်မလို့digital technology နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဓိကပြောသွားပြီးမှဖြစ်ပါတယ်သူခုမေးထားတဲ့မေးခွန်းက digital technology ဆိုတာဘာလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုဆရာတို့ချက်ပေါက်မှာဖြည့်ပေးပါအောင်ပေါ့နော် Okay, yeah, I see the answers coming up now. We can easily use and learn, quick to learn and interesting to learn as a tool. Digital technology is using the internet. Yeah, I like it. Yeah, digital is not physical. That one was very direct. Okay, online tools. I think yeah. Right. Yeah. I like all the answers. I see lots of easy, quick, learn. These are the words that I wanted. Electronic, internet tools, apps, webs. Absolutely. You guys are all right. Please. All correct. Now let's continue. But why is it important to use this kind of technology? What are the advantages of using them? I see already some. Sorry. Yes. ဘာကြောင့်ဒီနည်းပညာကိုသုံးရတာအရေးပါလဲပေါ့နော်။ဘာကြောင့်သုံးသင့်တာလဲပေါ့နော်။အဲ့ဒါတွေသုံးနေဆိုရင်ဘယ်လိုမျိုးကြွေးစီရလာမှာလဲပေါ့နော်။ဆရာတယောက်ရဲ့အမြင်အနေပြီးတော့ဖြည့်ပေးပါဦးပေါ့နော် Okay. Right. In my opinion, the biggest advantage it's because they can be carried with the students, and I will give you some examples they can take with them. It's easy to reach, easy to use, because let's imagine with CD players, back in the day, you need to carry this big radio around. Not very easy, right? You cannot take on the train, you cannot use on the way to work, but now you can. We all have our phones, and you can use that to your advantage as well. အခုခေတ်မှာတော့အရင်တော့လိုမျိုးတခြားနည်းပညာတွေနဲ့ရှင်နေဆိုရင်ပေါ့နော် digital technology အကြောင်းသားတွေအတွက်ပို့ပြီးတော့သုံးရတယ်လွယ်ကူတယ်ဘယ်နေရာတော့တဲလို့ရတယ်ပေါ့နော်အရင်တော့ဆိုရင် radio တွေဆိုရင် radio ခေတ်မှာဆိုရင် radio ကြီးကိုဒီကိုသွားတဲ့နေရာမျိုးတဲသွားဖို့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ digital technology နဲ့ digital technology ကိုသုံးရတဲ့ဒီ digital technology ရဲ့အကျိုးကျေးဇူးကတော့အကြောင်းသားတွေအတွက်ကတော့internet ရှိရဆိုရင်ဘယ်နေရာဖြစ်ဖြစ်သုံးလို့အဆင်ပြေရပေါ့နော် internet မရှိဘူးဆိုရင်တော့မှinternet သုံးလို့အဆင်ပြေဘူးဆိုရင်တော့မှကိုယ့်ရဲ့ဖုန်းထဲမှာထည့်ထားပြီးတော့ကိုကြိုက်တဲ့နေရာကိုလွယ်ကူနဲ့တည်သွားလို့ရတယ်ပေါ့နော်ကိုနားထောင်ကြည့်တဲ့ audio တွေအကုန်လုံး yes Someone wrote interactive. Yes, they're more interactive than simply listening to a CD and completing the book, right? More interesting it can be,
Yes, endless resources as well. So yes, all the answers, I love them all. Yes, let's continue here. Okay, now let's discuss what's the purpose of the assignment, right? Okay, so we discussed it's important to provide listening activities. They can be interesting, relevant, blah, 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 interactive, but we need to discuss what are we listening for? What is the purpose of these activities? Is it simply to kill time? Is it just to make your student fluent? What is the purpose? Okay. နောက်တစ်ခုက listening activity တင်ကြားတဲ့အခါမျိုးမှာlistening လောက်ရခြင်းရဲ့ရွေချက်ကဘာလဲပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေကို listening လုပ်ခိုင်းတာကဘာအတွက်လဲပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေကိုဒါမှမဟုတ်ဘူးအချိန်တက်တက်ကုံဆုံးချိန်တက်တက်နည်းနည်းကုန်အောင်လို့ listening လုပ်ခိုင်းတာလားဒါမှမဟုတ်ဘူးဒီ listening နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တိုးတက်အောင်စကားမျိုးတော့လေယူလေတဲ့ accent နဲ့တိုးရင်းနှီးအောင်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့လုပ်ခိုင်းတာလားပေါ့နော်အဓိကအားဖြင့်တော့ listening activity ဘာကြောင့်လုပ်ရလဲဆိုတဲ့ရွေချက်ကဘာလဲပေါ့နော်ကျောင်းဆရာတယောက်အနေနဲ့ yes Okay, right. Let's then move on here. For the purpose, for this presentation here, I have 3 purposes down: learn new content, engage in practice, and fun entertainment. So we want our students to listen to things for these 3 categories. Of course, I want them to improve communication, to improve listening skills, to learn vocabulary, learn this. But let's break this down into 3 categories, as you can see. listen ဒီနေ့ listen ဒီဆရာတယောက်အနေနဲ့ဘာကြောင့်တင်ကြားတင်လဲပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးတင်ကြားမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူအပိုင်း 3 ပိုင်းခွဲပလိုက်မယ်နော်အပိုင်း 3 ပိုင်းခွဲလိုက်တယ်ပေါ့နော်တစ်ပိုင်းကကြတော့ဒီပထမဆုံးက content ပေါ့နော်content ကျောင်းသားတွေ vocabulary ကိုတင်ကြားပေးမှလား grammar နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တင်ကြားပေးမှလားဒီလေယူတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တင်ကြားပေးမှလားပေါ့နော် yes First one, then we're going to talk about learning new content. When do we want the students and what kind of files we want them to listen to when we're talking about learning new content? When you want your students to learn new content from an audio file, it's important that this is connected to the lessons you're having. Okay. ဒီကိုကျောင်းသားတွေကိုနားထောင် listening activity တခုလုပ်ခိုင်းတော့မှာပေါ့လုပ်ခိုင်းတဲ့ခါကျရင်ကိုလုပ်ခိုင်းတဲ့ listening activity ကကိုလက်ရှိသင်ကြားနေတဲ့သင်ခန်းစာတွေနဲ့ဆက်နွယ်မှုရှိရမှာပေါ့နော်အရေးကြီးတာကမဆက်နွယ်ဘူးဆိုရင်ကျောင်းသားတွေအတွက်အဆင်မပြေနိုင်ဘူးပေါ့နော် yes I will give you an example. Let's imagine you're teaching the present perfect to your students and they learn the structure I have worked, okay, or I have learned. And then you want them to listen to a file to learn, I don't know, maybe to learn the negative form or the question form, right? So you find a song or an audio file or something where they see the negative form and something like this. But guys, for this to work, maybe we need to pre-teach content. It's not just, oh, listen to this and learn from the audio. Bye. Okay, so please go ahead. ပထမဆုံးနဲ့အဓိကအားဖြင့်ကိုကျောင်းသားတွေကိုသူဥမာပေးသွားတာအားကြတော့ present perfect နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သင်ကြားပေးတော့မယ်ဆိုရင်has have ပေါ့ has have battery ပေါ့နော်present perfect နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သင်ကြားပေးတော့မယ်ဆိုရင်ဒါပေမဲ့ကိုသင်ကြားပေးနေတာကအဲဒီ present perfect ဒါပေမဲ့ listening activity က present perfect မဟုတ်ဘူးတခြား negative ဒါမှမဟုတ်ဘူးဒီ question မေးရတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောနေရဆိုရင်ဒါသိပြီးတော့အဆင်မပြေနိုင်ဘူးပေါ့နော်နောက်တစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့ဒီကိုတင်ကြားမဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကျောင်းသားတွေကိုကြိုပြီးတော့တင်ကြားပေးဖို့ပေါ့နော်လိုအပ်သလားပေါ့နော် Okay, when we're talking about learning new content, remember your students, they don't know what's coming in this scenario here. You're giving an audio file with something new. So I would advise a preparation, not just like here, learn from this, but to ease them into this file. Okay. Yeah. So in this kind of situation, I would suggest a pre-teach, but in other situations, I wouldn't so much. We'll see in a second.
but it's a good idea to prepare your student, and or if you don't want to pre-teach, at least link with the lessons. So it's a follow-up to the lesson you had before, not something out of the blue, like a beginner student, and then you have an audio full of phrasal verbs and difficult things. ပထမအောင်ဆုံးအနေနဲ့ lesson ကြီးcontent တင်တော့မယ် lesson ကြီး delivery တစ်ခုလုပ်တော့မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကိုတင်မဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကိုနည်းနည်းအများတက်တာအဆင်ပြေအောင်သွားပေါ့ဒီကိုတင်မဲ့ကျောင်းရထဲမှာကျောင်းသားတွေကဝင်သွားလို့ရအောင်ဒီအဆင်ပြေအောင်လုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာကသူကဒီကိုကျောင်းသားကဒီ beginner level ပဲရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့လည်းကိုတင်မဲ့ lesson တွေ activity တွေထဲမှာ phrasal verbs တွေbeginner level မဟုတ်ဘဲနဲ့ပို့ပြီးတော့မြင့်တဲ့ level တွေရဟာတွေပါနေမယ်ဆိုရင်ကျောင်းသားတွေတိတ်အဆင်မပြေနိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီအခါကြအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီကိုကျောင်းသားတွေကိုအဓိကအဖြစ်တော့တင်ကြတော့မယ်ဆိုရင်သူတို့ ਨੇ ဒီလက်ရှိကိုတင်မဲ့ content ကိုကြိုပြီးတော့တိတ်နည်းနည်းမပြောပြနိုင်ဘူးမတင်ပေးနိုင်ဘူးဆိုရင်တော့မှဟိုအရင်ကအခုလက်ရှိကိုလုံးမဲ့ design နဲ့ activity ရပေါ့နော်အရင်ကိုတင်ထားတဲ့ဟာနဲ့ prior knowledge နဲ့သူတို့မှာရှိတဲ့အရင်ကိုတင်ခဲ့တဲ့ lesson တွေနဲ့ဆက်နွယ်တဲ့ဟာမျိုးဖြစ်တဲ့နယ်ပေါ့နော်အဓိကအဖြစ်တော့ prior knowledge ကိုပြန်ခေါ်ပေးဖို့ပြောတာပေါ့ yes Perfect. Then, as I said, this one is pretty much linked to the previous one. If you give an activity where they learn something new, also do something with this activity after. Do a follow-up activity with that, right? The students, they do notice when you don't follow up on an activity. It's like a filler. You don't want your students to have a feeling that it was just, oh, I don't have any idea here, do this, right? So do something, think of an activity after to, of course, to help to settle them, whatever they learned from that content. Can you talk a little bit more about leading activities? Because Sorry. Lead-in, lead-in is linked to the previous one. How will you introduce the activity? How will you present this? Is it just out of the blue, or you will have a link to what came before? Basically, this line is it linked to what came before, and will it continue later? That's what I mean. It's not something that it's there, and it doesn't make any sense to the lessons that you're having. Okay. Yeah. ဒီနောက်တစ်ခုပြောချင်တာကဒီ lesson activity ဖန်တီးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ကိုကစပြီးတော့ lesson activity လုပ်တော့မယ်ဆိုရင်အဲ့ lesson တွေလုံးမဲ့အကြောင်းအရာကဒီ lesson တွေထဲမှာပါမယ့်အကြောင်းအရာကဒီကျောင်းသားတွေအတွက်စိတ်နေတဲ့အရာမျိုးဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်မစိတ်တဲ့အရာမျိုးအရင်ကတင်ခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့အရာမျိုးဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ဒါကိုတော့ leading activity လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက follow up လုပ်တယ်ပေါ့နော် follow up လုပ်တယ်ဆိုတာကြတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့သိပြီးသားပါပဲဒီကိုသင်ခန်းစာတစ်ခုလုပ်တင်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျောင်းသားတွေနားလည်ရလားပြန်ပြီးတော့ sensitive ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး sensitive ပုံစံမျိုးကိုလည်းလုပ်တင်တယ်မလုပ်ဘူးဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကသိရပေါ့နော်ဒါ lesson ကြီးကပြီးသွားပြီဘာမှမလုပ်တော့ဘူးအဲ့ဒါဆိုရင်သိပြီးတော့သူတို့အတွက်ကြံဖို့သူတို့မှတ်မိဖို့အတွက်နည်းနည်းခက်ခဲတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မှတ်မိနိုင်ဖို့လည်းမလွယ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ leading နဲ့ follow up activities လုပ်တင်တယ်ပေါ့နော် yes Okay. Here are some examples of resources content you can use, right? Quizzes are very good for that as well. They're learning vocabulary, they're learning, they're testing their knowledge as well. They're fun, they're interactive. YouTube videos, they connect very well to what I said before. You can simply say, oh, watch this video, and so what? Or you can create a lesson and then give a YouTube video based on the lesson. They learn more, and then they come back and you do something else. So you will evolve from this, right? If you just put a YouTube video there with no instructions, no connection, it can be a bit tricky. And most likely the students won't feel very interested the next time you do that again, because, well, I used my time and there was no follow-up to that, basically. နောက်တစ်ခုကဘယ်လိုမျိုးဒီမှာ2စီ3လို့ရလဲဆိုရင်quiz လက်ရှိမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ quiz လက်ဆိုရင်ကျွန်တော် vocabulary နဲ့ technology လေးပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး quiz လက်ကိုသုံးပြီးတော့ vocabulary intentional vocabulary လေ့လာလို့ရလဲဆိုရင်ဆိုတာလေးပြောသွားပေးရပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်ရဲ့ vocabulary and technology session မှာနောက်တစ်ခုကျတော့ဒီပြောသွားတာ YouTube video လေးသုံးချလို့ရတယ်
YouTube video သုံးချတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုတော့ကျောင်းသားတွေကိုချက်ချင်းတိုင်းအစိမ့်သက်သက်ကြီးပေးလို့မရဘူးပေါ့နော်အဲ့ YouTube video ကနေပြီးတော့ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့အရင်တော့အဓိကတော့ကိုကဆရာတယောက်အနေနဲ့အဲ့ YouTube video ကနေပြီးတော့ဘာလို့တင်တယ်ဘာကိုလေ့လာရမယ်ဆိုတဲ့ instruction မျိုးပေးတင်တယ်ပေါ့နော်ပေးပြီးတော့အရင်တော့သင်ခဲ့ရတဲ့ပြင်ချိတ်ပြီးတော့YouTube video ကိုသုံးချပြီးတော့သင်ကြားပေးရဆိုရင်လည်းနောက် follow up ဆောင်းလိုက်ပြောတယ်ပေါ့နော် lead in လုပ်ပြီးသွားပြီဒီဘာလို့တင်လဲဒီထဲမှာဘာတွေပါလဲဥမာအဖြစ်ကျောင်းသားကိုဇလန်းတဲကအပိုင်းတစ်ပိုင်းကိုဖြတ်ပြီးတော့ပြမယ်ဆိုတော့အဲ့ဇလန်းထဲမှာဆိုရင်ကျောင်းသားကိုဒီဇလန်းတဲကအပိုင်းကဘယ်လိုနေရာမျိုးမှာဆိုရင်အရန်အသုံးဝင်တယ်ဘယ်လိုမျိုးနေရာမျိုးမှာဆိုဥမာအဖြစ်ကျောင်းသွားတတ်မယ်ဆိုရင်ကျောင်းမှာတငယ်ချင်းတွေနဲ့ဒီ project လုပ်တော့မယ်ဆိုရင်အဲ့ project မှာဘယ်လိုမျိုးသုံးလို့ရလဲဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးကိုပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ lead in လုပ်ပေးတာပေါ့နော်ကျောင်းသားကိုအဲ့ကို YouTube video ကိုသုံးမဲ့ YouTube video တွေမှာပါတယ်အဓိကအဖြစ်ဘာကိုလေ့လာရမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုး lead in လုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်နောက်ဆုံးအဲ့ YouTube video ကိုအသုံးချပြီးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးရလိုက်တယ်ဘာတွေတည်သွားလိုက်တယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော် assessment လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုး follow up activity လုပ်ပေးဖို့လည်းလိုအပ်တယ်ပေါ့နော် yes Okay, now engage in practice. Sometimes you want them to practice something they learned. So this is clearly a follow-up from a lesson, right? So they learned vocabulary, now you want them to practice, for example. In these cases here, you can focus on something the student has difficulties with. Maybe the way native speakers shorten words when they speak, you know, contractions. So I've studied instead of I have studied, right? Maybe you want them to pay attention to, I don't know, listen to a song and pay attention to this. But again, clear instructions. Always tell your students what do you want them to listen for. So are you listening for dates? You're listening for useful sentences to deny something. You're listening for, I don't know, animals in the forest. Tell them what you want them to focus on. Okay? နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ရဲ့အပိုင်းနံပါတ်2အချက်ပေါ့နော်သူကဒီထဲမှာ listening activity ကျောင်းသားတွေကိုပြင်ပေးတဲ့အခါမျိုးမှာ3ချက်ပါတယ်ပေါ့နော်ပထမတစ်ခုက content အသစ်ကိုလေ့လာတဲ့အခါမျိုးမှာဘာလုပ်ရမလဲဒုတိယတစ်ခုကအဲ့လုပ်ပြီးတဲ့ preparation ပေါ့နော်before stage ပထမအဆုံး learning content ကနောက်ဒီတစ်ခုကတော့during ပေါ့နော်ကိုသင်ကြားနေတဲ့အခါမျိုးမှာကျောင်းသားတွေကိုအဓိကအဖြစ် listening activity လုပ်တဲ့ဟာအရွယ်ချက်ကဒီကျောင်းသားတွေခက်ခဲတဲ့အပိုင်းပေါ့နော်နားလေကျောင်းသားတွေအတွက်ခက်ခဲရှိနေတဲ့အပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကိုလေ့ကျင့်ပေးဖို့အတွက်ပေါ့နော်သူဥပမာပေးသွားတာကြတော့contraction တွေပါတယ်ပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ဒီ contraction ဆိုတာကြတော့ဥပမာအဖြစ် I have done this ဆိုရင်native speaker တွေပြောကြတာဆိုရင် I've done this ပေါ့နော်အဲ့လို have ကိုချုပ်လိုက်တာပေါ့နော်အဲ့လို contraction တွေပါတယ်အဲ့လိုဟာမျိုးကြရင်လည်းကျောင်းသားတွေရင်းနှီးအောင်လုပ်ပြလို့ရတယ်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့အတန်ကျွမ်းနဲ့ဥပမာအပြင်တခြား native speaker တွေဆိုရင်ဥပမာ little ဆိုရင်ကျွန်တော်က little လို့ထွက်တာများတယ်ပေါ့နော်little ဒါပေမဲ့တချို့ native speaker တွေဆိုရင် little မထွက်ဘူးပေါ့နော် little လို့ထွက်တယ်ပေါ့နော် t တန်ကိုဖျောက်တယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဥပမာအပြင်အလွယ်ကူဆုံးပြောရမယ်ဆိုရင်give up ဆိုရင် give up လို့မထွက်ဘူးပေါ့နော်give up လို့မထွက်ဘူးပေါ့နော် give up လို့ထွက်တာမျိုးရှိရပေါ့နော်စကားလုံးကိုဆက်သွားတာနောက်ထပ်တစ်ခုဆိုရင်ဥပမာ UNI ဆိုရင်တချို့ native speaker ထွက်တာကြတော့ UNDI လို့ထွက်တယ်ပေါ့နော် ANDI ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်အဲ့လိုစကားလုံးနဲ့ဆက်တာကြီးပါတယ်အဲ့လိုမျိုးအပိုင်းတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကအခက်အခဲရှိမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးခက်ခဲတဲ့အပိုင်းတွေကိုလေ့ကျင့်ပေးဖို့အတွက်လေ့ကျင့်ပြအောင်လုပ်တာပေါ့နော်အဲ့လိုလေ့ကျင့်ပြအောင်လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းဟိုကပထမအဦးဆုံးအနေနဲ့ဆရာတယောက်အနေနဲ့အရေးကြီးဆုံးချက်ကကိုယ့်ရဲ့ instruction မှာဘာကြောင့်ဒီ lesson တွေကိုလုပ်ခိုင်းရတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်အဲ့ lesson တွေကနေ lesson တွေ activity ကနေပြီးတော့ကျောင်းသားကိုဘာရစီစဉ်လဲဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးကိုပြောပြထားဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဘာကိုလေ့လာရမယ်ဆိုတာမျိုးကိုပထမဦးဆုံးကျောင်းသားတွေနားလည်အောင်လုပ်ပေးထားဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် yes Okay. It can, well, this is linked to the previous one. It can help students to master specific skills, specific topics, specific areas of the target language there. Maybe it's an app where they can even hear themselves record what they're saying and just listen back so they can improve their pronunciation. They can repeat after a native speaker as well, a native speaker. So it can be very beneficial in this way. Also, lead-in and follow-up activities. A lead-in, well,
this is to practice. So the students probably had the lesson before, right? They learned something, now they need to practice. Follow up, maybe not necessary. Maybe not necessary. If they have difficulties, then they might have, they need to have follow-up activities. Maybe they mastered, they're okay. Maybe you don't need a follow-up activities in this case, okay? နောက်တစ်ခုကကျောင်းသားတွေကိုအစကျွန်တော်ပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒီတချို့တိကျတဲ့တချို့ဒီအင်္ဂလိပ်စာမှာရှိတဲ့အပိုင်းတွေပြီးတော့နောက်ပြီးတော့ခေါင်းစဉ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကိုလေ့ကျင့်ခိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်နားထောင်ပြီးတော့ဥပမာအဖြစ်ကျောင်းသားတွေကို listening activity တခုပေးထားပြီးတော့အဲ့ listening မှာnative speaker တွေကဘယ်လိုပြောလဲဆိုတာကိုလေ့ကျင့်ခိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်လေ့ကျင့်ခိုင်းတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းတချို့သူသုံးခိုင်းတဲ့ app တွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ကျောင်းသားတွေက native speaker ပြောသွားတဲ့အတိုင်းကိုလိုက်ပြီးတော့ copy လုပ်တယ် copy လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်အဲ့ copy လုပ်ထားတဲ့အတန်ကို recording ဖမ်းထားတယ်ပေါ့နော် recording ဖမ်းပြီးတော့ကို copy လုပ်ပြီးသွားတဲ့အခါမျိုးမှာrecording ကိုရက်လိုက်တယ်ရက်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ recording ကိုလည်းဖွင့်တယ်ပြီးတော့ဒီဆရာကနားထောင်ခိုင်းတဲ့ listening activity ကိုလည်းဖွင့်ထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမှာကိုပြောတဲ့အတန်တွေနဲ့သူပြောတဲ့အတန်တွေနဲ့နားထောင်နှိုင်းယှဉ်ကြည့်ရပါပေါ့နော်တလောက်ကမှန်နေလားမှားနေလားပေါ့နော်အဆင်ပြေလားအဆင်ပြေဘူးလားဆိုတာမျိုးကိုဘယ်လောက်နီးစပ်လဲဆိုတာပုံစံမျိုးကိုနှိုင်းယှဉ်ကြည့်ခိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကတော့ leading and follow up activity ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ stage မှာတော့ဒီအခြေအနေမှာတော့leading ကတော့ကျောင်းသားတွေပြောပြီးသားပေါ့နော်ဒီ listening activity ကနေပြီးတော့ဘာကိုလေ့လာရမယ်ဘာကိုရဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတာဟာမျိုးပြောထားပြီးသား follow up ကြတော့လုပ်ဖို့တော့လိုအပ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်မလိုအပ်တာမျိုးလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်လုပ်ဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းသားရဲ့အခြေအနေပေါ်ကြည့်ပြီးတော့လုပ်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော် yes All right, and here are some examples: TED Talks, ESL video, Gang video, and etc. Again, we'll give you a list with some resources. These are great. If your student has just learned vocabulary about, I don't know, global warming, for example, maybe a TED Talk can be very beneficial for them to see that vocabulary being put into practice, right? This is why using this TED Talk example is useful and very advisable for you guys to prepare yourselves first. Watch the video, see the vocabulary they're going to say, pre-teach, right? And as a follow-up here, watch this video, listen to this video, to this podcast or something, and then the student can see how native speakers use those words. အဲ့တော့ဆောနာတီပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒါနောက်ထပ်သုံးလို့ရတဲ့ဟာမျိုးက TED Talk ပေါ့နော် TED Talk ကတော့ဆရာတို့ဆရာမတော်တော်များတည်ပြီးသားဖြစ်မှာပါအဲ့ TED Talk ထဲကဗီဒီယိုတစ်ခုအကြောင်းပေါ့နော်အဲ့ဗီဒီယိုက global warming ကမ္ဘာကြီးပူနွေးလာမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အကြောင်းကိုပြပြတဲ့ဗီဒီယိုတစ်ခုအကြောင်းကိုကျောင်းသားတွေကိုသင်ပေးရမယ်ဆိုရင်ဆရာပထမဆုံးအနေနဲ့ British လုပ်ပေးလို့ရတယ်နော်ကြိုသင်ပေးလို့ရတယ်ကြိုသင်ပေးတယ်ဆိုတာကအဲ့ဗီဒီယိုထဲမှာပါတဲ့သုံးတဲ့စကားလုံးတွေဝေါဟာရတွေကိုစပြီးတော့ဒါမှမဟုတ်လည်း grammar ပေါ့နော်ကြိုတင်ပြီးတော့တင်ပေးလို့ရတယ်ကြိုတင်တင်ပေးပြီးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်အဲ့လိုကြိုတင်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ဗီဒီယိုကိုစပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကိုဆက်ပြီးနောက်ထောင်လို့ရတယ်နောက်ထောင်ခိုင်းလို့ရတယ်နောက်ထောင်ခိုင်းပြီးတော့အဲ့ဗီဒီယိုကနေပြီးတော့ကျောင်းသားတွေဘာကိုရလိုက်လဲဆိုတာကိုပြန်ပြီးတော့မေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာအဲ့ဗီဒီယိုထဲမှာလည်းဆရာကပထမအဆုံးကျောင်းသားတွေကိုသင်ပေးထားတဲ့စကားလုံးကိုဘယ်နေရာမှာသုံးလဲဒါမှမဟုတ်အဲ့ grammar ကိုလည်းဘယ်နေရာမှာသုံးလဲဆိုတာကိုဗီဒီယိုထဲမှာပြလို့ရတယ်ပေါ့နော် yes all right sorry I forgot to point out one thing yes go ahead ဒါပေမဲ့အဲ့ကိုကဒီ TED Talk ထဲမှာပါတဲ့ဗီဒီယိုကိုသင်ကြားရမယ်ဆိုရင်ပထမအဆုံးအနေနဲ့ကိုယ်တိုင်ကရင်းနှီးအောင်လုပ်ဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်ဒါတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့တည်ပြီးသားပါကိုယ်တိုင်က content နဲ့ရင်းနှီးဖို့လိုအပ်သေးတယ် content နဲ့ရင်းနှီးသွားပြီဆိုရင်အဲ့ content နဲ့ကကိုကကျောင်းသားကိုလေးစားတင်တဲ့အကြောင်းအရာ vocabulary ပဲဖြစ်ဖြစ် grammar ပဲဖြစ်ဖြစ်ထုတ်မယ်ပေါ့နော်ထုတ်ပြီးတော့ကျောင်းသားကိုကြိုပြီးတော့သင်ကြားပေးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုကြိုပြီးတော့သင်ကြားပေးတဲ့အခါလည်းပြီးတော့တကယ်ဗီဒီယိုနောက်ထောင်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်တကယ်တမ်းအဲ့စကားလုံးကိုဘယ်နေရာမှာသုံးလဲ grammar ကိုဘယ်နေရာမှာသုံးလဲဆိုတာကိုအဲ့ဗီဒီယိုမှာကျောင်းသားတွေကိုနောက်ထောင်ခိုင်းတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ချက်ချင်းထောက်ပြလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဓိကကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကသင်ကြားမဲ့ဗီဒီယိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရင်းနှီးအောင်လုပ်ဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် yes this is my favorite one, fun and entertaining. We just want the students to have fun, right? For this one here, it can be relevant and interesting for students. Maybe your student likes video games a lot. Maybe find something about video games. Maybe find something about cooking, a recipe. I don't know, something that they really enjoy, right?
hobbies, free time activities, as I mentioned, can be done on the go as well. They could be going to work, they could be going to school, they could be traveling and doing it. It doesn't have it, you don't need the classroom setup. ဒီကနောက်ဆုံးသူပြောချင်တဲ့အပိုင်းကအပိုင်း၃ပိုင်းပေါ့နော်ပထမအောင်ဆုံးက learning new content ပေါ့နော်အဲ့မှာပြောသွားတာအပိုင်းလေးရှိတယ်ဒုတိယအပိုင်းကျတော့ engage and practice ကျောင်းသားကိုတွေ့ကြည့်မယ်ကျောင်းသားကိုကိုယ့်ရဲ့သင်ခန်းစာထဲမှာအဓိကအပြင်စိတ်ဝင်စားပါလာအောင်လုပ်ဆောင်မယ်နောက်တစ်ခုကတော့ fun and entertainment ပေါ့နော်အရေးကြီးဆုံးအပိုင်းတစ်ပိုင်းဖြစ်တာကတော့ fun and entertainment ကိုကျောင်းသားတွေကို lesson activity လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေအတွက်ကိုနားထောင်ခိုင်းတဲ့အရာကကျောင်းသားတွေအတွက်စိတ်ဝင်စားပြီးဖို့လိုအပ်တယ်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းဖို့လိုအပ်တယ်လို့ဒီသူတို့အတွက်သက်ဆိုင်တဲ့ဟာမျိုးလည်းဖြစ်ဖို့လိုအပ်သေးရပေါ့နော်ဥပမာအပြင်ကိုကျောင်းသားကဗီဒီယိုဂိမ်းတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားရဲဆိုရင်ဗီဒီယိုဂိမ်းတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နားထောင်ခိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့အဲ့လိုမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီကို lesson activity လုပ်နေတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဝါသနာတို့ဒီကိုအားလက်ချိန်မှာလုပ်တဲ့ activity အကြောင်းတွေဆိုရင်လည်းကျောင်းသားကိုနားထောင်ခိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဓိကအပြင်တော့သူပြောချင်တဲ့ချက်ကကို lesson activity လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေအတွက်စိတ်ဝင်စားစရာဖြစ်ပြီးဖို့လိုအပ်သေးရပေါ့နော်စိတ်ဝင်မစားဘူးကျောင်းသားတွေစိတ်ဝင်စားစရာသိပြီးတော့မကောင်းဘူးကျောင်းသားနဲ့ဆက်နွယ်တာမျိုးကျောင်းသားတဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဆက်လို့မရဘူးပေါ့နော်ကျောင်းသားတဲ့တစ်ခါမှမရင်းနှီးတဲ့ပုံစံမရင်းနှီးတဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်တဲ့ဆိုရင်ဒါဟာတော်တော်ကြီးကိုကျောင်းသားတွေတက်ခဲလိမ့်မယ်လို့ပြောရပါတော့ yes Right. As I mentioned before, I'm learning German. And if my teacher tells me, oh, for the weekend, listen to this, I don't know, podcast about German economics or German history, I will not do it. Right. As a student, if the teacher says, oh, here, listen to this podcast about video games, I will do it because it's a pleasure of mine. So this is what I want you guys to think about when you want them to listen for fun, for entertainment. Like, let them have fun. Find content that they really enjoy. Most likely they will do it and it becomes a habit. You want them to get used to the language. You want them to get accustomed to the way people speak. Give them content that they like. However, and I'll continue after, please translate. အဓိကအပြင်တော့ကိုကျောင်းသားတွေစိတ်ဝင်စားစရာဖြစ်တဲ့ activity မျိုး lesson activity မျိုးကျောင်းသားနားထောင်ခိုင်းဖို့လိုအပ်သေးရပေါ့နော်။ဘာလို့လဲဆိုတော့သူကဥပမာပြည့်ရဲ့သူအခုလက်ရှိမှာဂျာမနီမှာဂျာမန်စာလေ့လာတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်သူ့ဂျာမန်သင်ပေးတဲ့ဆရာကဂျာမနီကနိုင်ငံရေးဒါမှမဟုတ်လဲစီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေ့လာခိုင်းနေဆိုရင်သူတိတ်နားထောင်ချင်မှာမဟုတ်ပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့ဂျာမနီမှာဆော့တဲ့ game တွေအကြောင်း gamer တွေအကြောင်းပြောကြမယ်ဆိုရင်တော့သူစိတ်ဝင်စားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်။အဓိကအပြင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ lesson တွေတင်ကြားတဲ့အခါမျိုးမှာအဓိကယူချက်ကကျောင်းသားတွေကိုဘာသာစကားကိုဘယ်လိုမျိုးပြောလဲဆိုတာကိုရင်းနှီးစေချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ကျောင်းသားတွေအတွက်ကိုလုပ်ခိုင်းတဲ့နားထောင်ခိုင်းတဲ့အကြောင်းအရာကစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းမှုလိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် Yes However, be careful with the level of the content and the level of your students. You have a beginner. The student loves, I don't know, Lord of the Rings, and you tell them, oh, go watch the film. It's too difficult, right? Understand this as well. Maybe not now. Maybe now you want to start slowly. I don't know, something from Disney, something easy, something they enjoy, of course. You don't want to frustrate your student. You don't want to get them frustrated. Okay, so they try once. Oh my God, I couldn't understand. They never do it again. You don't want that. So consider the level of your students as well. Okay. အဓိကနောက်တစ်ချက်ကတော့ကိုကအဲ့လိုမျိုး lesson activity တွေဖန်တီးတဲ့အခါမျိုးမှာကိုရွေးချယ်ပေးလိုက်တဲ့ lesson content ပေါ့နော်အကြောင်းအရာကကျောင်းသားရဲ့ level ကိုကြည့်ပြီးတော့ရွေးရမှာပေါ့နော်အကျောင်းသားရဲ့ level ဆိုတဲ့အခါမျိုးမှာဥပမာအပြင်ကိုကကျောင်းသားရဲ့စိတ်ဝင်စားစရာဖန်တီးတဲ့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ lesson activity မျိုးကိုလုပ်ပေးမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ lesson activity ဆိုရင်သူဥပမာပြသွားတာကဥပမာ Lord of the Ring ပေါ့နော်ဇာကားဇလန် Lord of the Ring နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တော်တော်များကျွန်တော်လည်းသဘောကျတာပေါ့နော်ကြည့်ရတာ Lord of the Ring နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျောင်းသားကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းကျောင်းသားဆရာကိုပြောတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုကြည့်ရသဘောကျတယ်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်ဆိုရင်ဆရာအိုးသွားပြီးတော့နားထောင်လိုက်ပေါ့နော်ကြည့်လိုက်ဆိုရင်ကျောင်းသားတွေတော်တော်ကြီးကိုစိတ်တကြစရာအခြေအနေဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ Lord of the Ring ကအရင်ခက်ခဲတယ်ပေါ့နားထောင်ရတာvocabulary ကလည်းမရင်းဒီလေးစဉ်ဘွားမှာဒီသုံးတဲ့စကားလုံးတွေစကားလုံးတွေတော့ပါတယ်ဒါပေမဲ့လည်းတခြားရှင်းကြတဲ့စကားလုံးတွေလည်းပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေအတွက်ကြောင့်အဲ့လိုမျိုးကျောင်းသားကခက်ခဲတဲ့အရာမျိုးကြီးပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ level ထက်အရင်မြင့်နေတဲ့ဟာမျိုးကိုသွားပြီးနားထောင်လိုက်တဲ့ဆိုရင်ကျောင်းသားအတွက်ဒီအဓိကအဖြစ်စ
စိတ်လက်ကြကြမျိုးဖြစ်လာနိုင်တယ်ပေါ့နော်စိတ်ဝင်စားမှုနည်းသွားနိုင်တယ်အဲ့တော့အဓိကအပြင်ကို listening activity တခုဖန်တီးတော့မယ်ဆိုရင်ကျောင်းသားရဲ့ level ကိုလည်းကြည့်ပေးဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ content လည်းဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်ကျောင်းသားရဲ့ level ကိုလည်းကြည့်ပြီးတော့ကိုနားထောင်ခိုင်းမဲ့ activity ကဒီကျောင်းသားတွေကကိုက်ညီမဲ့ content မျိုးလည်းဖြစ်ဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် Make sure as well that it's appropriate. If you're teaching kids, is it violent? Is the content appropriate to that child? Maybe the religion of the student, maybe their beliefs. Also, be careful with the content itself. Make sure it's okay for that specific student. နောက်တစ်ခုကကိုတင်မဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ကိုတင်မဲ့အကြောင်းအရာကဥပမာအပြင်ကိုကကလေးတွေကို listen activity တခုလုပ်ခိုင်းတော့မယ်ဆိုရင်အဲ့ကလေးတွေအတွက်ကိုလိုခိုင်းမဲ့ listen activity ပေါ့နော်ဇလန်းဆိုရင်အဲ့ဇလန်းကဒီ violent ဒီတက်တာဖြတ်တာတွေပါမလားပြီးတော့အဲ့ဇလန်းမှာပါတဲ့အကြောင်းအရာဆိုရင်ဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆိုရင်လည်းအဲ့ပါတဲ့ဘာသာရေးကကိုကျောင်းသားတွေအများကိုနားထောင်ခိုင်းမဲ့ကျောင်းသားတွေယုံကြည်တဲ့ဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါအစင်ပြေတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်မလားပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအခြေအနေတွေအကုန်လုံးကိုလည်းထပ်သွင်းစဉ်းစားပြီးလို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် Hello? Oh, he's gone. Can you guys still hear me? No, I'm here. You're there. Okay, sorry. All right. Lead-in and follow-up activities, maybe not. Maybe not. You want them to have fun. You want them to see this as a fun activity. What I would do, I would just suggest, hey, I found this podcast. I think you really like it. Or I found this video. I think you really like it. Watch it. And then we can talk next lesson. Follow-up activity here, in my opinion, it should be you asking the student, how was it? Did you enjoy it? Would you like more? I can come with more examples. How did you find it? This would be my follow-up activity because it's just fun. It shouldn't be homework. Okay? Right. နောက်တစ်ခုကတော့ဒါဆရာတို့ဆရာမတို့သင်ကြားရတဲ့ကိုယ့်ရဲ့သင်ကြားမှုပုံစံနဲ့ကိုက်ညီအဆင်ပြေအောင်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်သူစနထပ်ခါတည်းပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲ lead and follow up activity ဘယ်လိုမျိုးလုပ်မလဲပေါ့နော်ဥပမာပြဇလန်တွေကအပိုင်းတစ်ပိုင်းကိုကြည့်ခိုင်းမယ်ကြည့်ခိုင်းတဲ့အခါကျမှဆိုရင်လည်းစနပြောတဲ့အတိုင်းပဲမကြည့်ခိုင်းခင်အဲ့ဇလန်တွေကသုံးတဲ့စကားလုံးတွေ grammar ပုံစံလေးကိုကျောင်းသားကိုပထမဆုံးပြထားမယ်ပြီးတော့ကျောင်းသားကိုအဲ့ဇလန်ကနေပြီးတော့အဓိကအဖြစ်ဘာကိုသိစေချင်တယ်လဲပေါ့နော်အရင်ကို pre-teach လုပ်ထားတဲ့ content ကဘောဟာရအသစ်တွေ grammar နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိစေချင်တာလားပေါ့နော်အကြောင်းတော့ပြပထားပြီးလိုအပ်သေးတယ်ပြီးတော့နောက်ဆုံး IPG ကိုကြည့်ပြီးသွားပြီဆိုရင်အကြောင်းတော့ follow up လုပ်ပေးဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် follow up လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်း तू ကဒီစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ fan ပေါ့နော်ပျော်စရာကောင်းတဲ့ activity ဖြစ်လို့ကြောင့်မလို့ဒါ homework တော့မဖြစ်သင့်ဘူးပေါ့နော်အိမ်စာပေးတာမျိုးတော့မဖြစ်သင့်ဘူးဒါပေမဲ့ तू ဘယ်လိုမျိုး तू နေရာမှာဆိုရင် तू အကြောင်းတော့ကိုဒါဒီ video ကိုကြည့်ရသဘောကျရလားဘယ်လိုမျိုးထင်လဲပေါ့နော်ဒါမျိုးမေးခွန်းလေးမေးပြီးတော့ follow up လုပ်မယ်လို့ပြောတယ်ပေါ့နော်အဓိကအဖြစ် fan ပျော်စရာကောင်းအောင်လုပ်ပြီးတဲ့ဒီဖြောပြေးပုံစံမျိုးလုပ်ပြီးတဲ့ activity ဖြစ်လို့ကြောင့်မလို့အိမ်စာပေးတာမျိုးတော့မဖြစ်သင့်ဘူးလို့ပြောတယ်ပေါ့နော် yes Okay, guys, talk to your students, and not only for the fun entertainment, but for everything else. Talk to your students, learn about their preferences, what they dislike, what they need, what they love, what they like. Talk to them. Don't be afraid of that. I hear from teachers all the time at my work, my job. The students are complaining or this or that, but just talk to them. It's fine. Learn what they want. Discuss with them. Like, would you like more of this, less of that? I can find you this. I can get you that. It's really about talking to the student and really understanding who that person is and what that person needs. နောက်တစ်ချက်ကအရေးကြီးဆုံးကတော့ကိုယ့်ရဲ့သင်ကြားမဲ့အကြောင်းသားတွေပေါ့နော်ဒါကတော့ရှေ့ကသင်ကြားခဲ့တဲ့ဆရာဆရာမတွေတစ်ခါတည်းပြောခဲ့တယ်ပေါ့နော်ကိုကျောင်းသားတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်ကိုကျောင်းသားဘာကိုစိတ်ဝင်စားလဲဘယ်လိုမျိုးကျောင်းသားတွေကိုသဘောကျလဲဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးသိဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်ဥပမာပြကျောင်းသားတယောက်ဆိုရင်ဒီရန်လနာတော့မဟုတ်ပေါ့နော်အတက်လနာအပိုင်းတော့ရောက်နေပြီဒါပေမဲ့သူကကာတွန်းကားကြီးကြည့်ရသဘောကျရဆိုရင်ကာတွန်းကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုက listening activity တခုကျောင်းသားကိုဘယ်လိုမျိုးဖန်တီးပေးနိုင်မလဲဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးစဉ်းစားပြလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဓိကအပြင်ကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းသားကိုကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းသားရဲ့ဘာစိတ်ဝင်စားလဲဘယ်လိုမျိုးကျောင်းသားတွေသူကသဘောကျလဲဆိုတာကိုစကားပြောပြဖို့လိုအပ်တယ်သိဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် listening activity တခုဖန်တီးရမယ်ဆိုရင် Okay, so some examples here. Podcasts are by far my favorite, my personal favorite as a student, because
I can take them anywhere. I can download them offline. I can make it. I can reduce the speed people talk. If it's going too fast, I can make it slower. You can do that for YouTube as well. You have podcasts of so many topics, so many levels. So, in my opinion, podcasts is a win. If you're teaching kids, maybe find like podcasts suitable for children. There are thousands as well. Films, very useful. Be careful with films. If you, sorry, go ahead before I jump into films. right ဒီကနောက်တစ်ခုကဒီမှာတော့လုပ်လို့ရတဲ့ activity တွေမှာဆိုရင်ဘာလို့ခိုင်းလို့ရလဲဆိုတော့ကျောင်းသားတွေကို podcast နားထောင်ခိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော် podcast ကတော့အခုနောက်ပိုင်းတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော်တော်ခေတ်စားလာပြီပေါ့နော်အရင်တော့တိတ်နားထောင်နေလို့ရှားတယ်ပေါ့နော် podcast ကတော့ဆရာဦးဆရာမတို့လည်းတည်ပြီးသားအတိုင်းပဲဒီအကြောင်းအမျိုးရှိရယ်ပညာရေးပိုင်းလားကျန်းမာရေးပိုင်းလား celebrity တို့ရဲ့အပိုင်းလားနည်းပညာပိုင်းလားအများကြီးရှိရယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီပိုင်းနားထောင်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်သူကလည်းနားထောင်တာသဘောကျတယ် podcast နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ application တွေလည်းအများကြီးရှိရယ်ပေါ့နော်အဲ့ podcast နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ lesson တွေနားထောင်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်း YouTube တိုင်းပဲသူကဒီစကားပြောတဲ့သူကမြန်နေရဆိုရင်အဲ့မြန်နေတဲ့ဟာကိုသူက speed ကို short ချလို့ရတယ်ပေါ့နော် speed ကိုနှိပ်ပြီးတော့နားထောင်ပြလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီ podcast ကိုနားထောင်ရတာသူတို့သဘောကျတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ podcast ကတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့ထည့်ပြီးတော့ထည့်သွင်းစဉ်းစားတဲ့အရာတစ်ခုလို့ပြောတယ်ပေါ့နော် yes What if the student is interested in nothing? What should we do? Well, then you should talk to them and see if they're interested in something that you are interested in. All right. Maybe you want to, then your job is to convince them why your hobbies are interesting. But I doubt that a person cannot be interested in anything. Maybe traveling, cooking. It's impossible. We are humans. We have interests. They don't know what they are interested in. Are they kids? Or are they not? သူခုပြောတာဆိုရင်ဒီမှာဆရာမတယောက်ကမေးလိုက်တာပေါ့နော်မေးလိုက်တာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကဘာမှစိတ်ဝင်မစားဘူးဆိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုရင်သူကအဓိကအဖြစ်တော့သူတို့စိတ်ဝင်စားတာကိုမပြောပြဘူးဆိုရင်ကိုစိတ်ဝင်စားတာဘာရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ပြောပြမယ်ပြီးတော့ကိုစိတ်ဝင်စားတာကိုသူတို့စိတ်ဝင်စားအောင်ဖော်ဆောင်ပေးဖို့ဆိုတာလဲဆရာတယောက်ရဲ့အလုပ်ဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကသူတို့ကကျောင်းသားတွေကဘာကိုစိတ်ဝင်စားလဲဆိုတော့မသိဘူးပေါ့နော်တော့သူကပြန်မေးရပေါ့နော်သူတို့ကကျောင်းသားတွေလားပေါ့နော် I think the teacher replying they are young adults or university students. Yes, I'm following here. Right. What kids nowadays are really into are YouTubers. I would try to find a YouTuber, one specific topic that they enjoy. If the parents are that controlling, I would discuss this with the parents then. I would be like, what do they like? Tell me something they enjoy, because then I can look for content and create lessons on this. With young adults, I would honestly sit down and talk to them. Sorry, guys, I'm all about talking to your students. Like, hey, I want to bring more diverse content. What kind of interest do you have? I think someone wrote that the students don't like doing listening. They're lazy. I think it's because we see this as the very traditional, like sitting, listening to the CD, repeat, listening to the CD, completing the book. Maybe if you give them something really different, it will break this pattern. Yeah, totally agree. I think like as a teacher myself, I give my some of my students are really interested in watching cartoon movies, so I try to give them listening. Yeah, me too. Yeah, listening activities based on cartoon movies. Of course, it's difficult for them, but still, that's the thing they are interested in. So they give it a try. So I think that's a win-win situation. Yes. ဒီအခုပြောတော့တာကဒီမှာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကမှန်တော့မှန်တယ်ပေါ့နော်တခြားလေးမှာကိုစိတ်ဝင်စားတာဘာမှမရှိဘူးပြင်းတယ်ပေါ့နော်ကိုသူတို့စိတ်ဝင်စားတာကိုသူမပြောပြဘူးဆိုရင်အဓိကအပြင်တော့သူကပထမဆုံးလုံးမှာသူတို့ရဲ့မိဘနဲ့စကားပြောကြည့်မယ်ပေါ့နော်သူတို့ဘာစိတ်ဝင်စားလဲဆိုတာကိုသိအောင်အဲ့လိုစကားပြောရလဲပါမယ်ကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းသားနဲ့စကားပြောတာပါမယ်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းသားဘာကိုစိတ်ဝင်စားလဲဆိုတာကိုစကားပြောရလဲပါမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမှာကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းသားရဲ့စိတ်ဝင်စားတဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကိုကlistening နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ content တွေကိုဖန်တီးပြလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကသူက traditional နဲ့ဒီ CD ပြားတွေပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်IE ရဲ့ listening နဲ့ထောင်းတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒါဒီလိုပုံစံမျိုးတွေဆိုရင်
ဒါ exam ပုံစံမျိုးဆန်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားတွေအတွက်ဒါကစိတ်ဝင်စားမှုအရင်နေတယ်စိတ်ဝင်စားမှုအရင်နေတော့ကြတော့ဒါသိအဆင်မပြေနိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒါမျိုး traditional နောက်ခိုင်းမယ်ဆိုရင်ဒါပေမဲ့လည်းအဓိကအားဖြင့်တော့သူအကြံပေးတာကြောင့်ကျောင်းသားတွေနဲ့စကားပြောပါပေါ့နော်ပြီးတော့မိဘနဲ့လည်းစကားပြောကြည့်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျရင်တော့ကျောင်းသားတွေရဲ့နောက်လေစိတ်ဝင်စားတဲ့အပိုင်းတစ်ခုခုတော့ထွက်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့လူတယောက်ကစိတ်ဝင်စားမှုမရှိဘူးဘယ်ရောက်မှစိတ်ဝင်စားမှုမရှိဘူးဆိုတာတော့သူတန်တရားရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့စိတ်ဝင်စားတဲ့တစ်ခုတော့ရှိကိုရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားနဲ့စကားပြောပါဒါမှမဟုတ်မိဘနဲ့စကားပြောကြည့်ပေါ့နော် yes Right. I think we should be interested as well, right? If you're just like, oh, here, listen to this, and then they do it and like, how was it? Was nice? Okay, bye. Show interest, right? Tell them like, what did you find interesting? Oh, I didn't know about that. Show interest as a teacher as well, right? We are humans. We like when people are interested in what we have to say. So this is a good idea as well to acknowledge them. I believe we're running out of time, right? So I have to round it a bit, or is it okay? I think we still have probably 15 or 20 minutes. Okay, yeah, I mean, okay. actually the official time is still 30 minutes left, but I think you can take like 15 or 20 minutes for Q&A section. Yes. Okay. With films, TV shows, great. Just be careful if they put subtitles in their native language or even in English itself. It's a reading activity. It's not a listening activity. Our brain, does not want to waste resources, does not want to waste energy. When we see the subtitles below, we automatically read because that's much easier than listening. So if you want to give your students a film or a TV show for the purpose of listening skills, no subtitles. If you add subtitles, that's a reading activity. Nice is still valid, but it's a reading. They are improving their reading skills, not listening. This is why you need to consider the level of the video. Can my student keep up with that? If they can, it's okay. Then no subtitles, please. Yeah. တော့ဗီဒီယိုနောက်တဲ့ခါကျမှဆိုရင်လည်းဥမာအဖြစ်ဆာလန်တိုပါတယ်ပေါ့ဆာလန်တိုကိုကျောင်းသားတွေကိုကြည်ခိုင်းမယ်ဆိုရင်ဒါ listening activity မဟုတ်ဘူးလို့ပြောတယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေကဆာလန်တိုဒီသူကပြောသွားတာကအုံနောက်ရဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့ပုံစံပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အုံနောက်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအုံနောက်ရဲ့ energy ပေါ့နော်စွမ်းအင်ဒါမှမဟုတ်လေကိုယ့်ရဲ့ resource ကိုမဖြုံးချင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ပြဿနာအဖြစ်တိတ်အားထုတ်မှုအပိုင်းကိုတိတ်မသွားဘူးပေါ့နော်အုံနောက်ရဲ့သဘောအရာဆိုရင်လွယ်ကူတဲ့အပိုင်းကိုပို့ပြီးတော့ရွေးချယ်တယ်ပေါ့နော်ဥမာ listening နောက်ခိုင်းနေဆိုရင်ကိုက subtitle ကိုကျောင်းသားကိုဆာလန်တိုကိုကျောင်းသားကိုကြည့်ခိုင်းမယ်ဆိုရင်ကျောင်းသားက site ဆာလန်တိုကိုဖတ်နေမှာပေါ့နော်နောက်ထောင်မှုကတိတ်ပြီးတော့မလုပ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီသူအကြံပေးတာကြတော့နောက်ထောင်ခိုင်းတော့မယ်ဆိုရင် subtitle ကိုမသုံးနဲ့ပေါ့နော်အဓိကအပြင်တော့ subtitle သုံးတယ်ဆိုရင်တော့ကျောင်းသားက reading activity ကိုလုပ်တာမျိုးပဲဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုအကြံပေးတယ် yes Okay, with the radio is great when you have to clean your house, to clean your apartment, when you don't need to listen, you don't need to pay attention, but you want the language to be around you, you want to get your ears accustomed to the sounds. Radio is great for that. Okay, some students, they love listening to the radio, others don't, so this is where you need to learn if it's a habit of your student or not. By radio, I don't mean the radio itself, because honestly, I don't have one, but there are apps where you have radio stations and you can play radio stations from English-speaking countries. Play them, cook, clean your apartment, get used to the language, to the English sounds, okay? ဒီကြောင့်ပြောကြမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောတဲ့အခါမှာတစ်ချက်လို့သွားတာမျိုးရှိရပေါ့နော်အဓိကအပြင်ဆောင်းဗီဒီယိုရွေးချယ်တဲ့အခါမျိုးမှာကျောင်းသားတွေရဲ့ level ကိုသိဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်ကိုက subtitle ကိုတော့သူတို့မကြည့်ခိုင်းသေးချင်ဘူးဒါပေမဲ့ကျောင်းသားတွေရဲ့မကြည့်ခိုင်းသေးချင်ဘူးဆိုရင်အဲ့ကိုသုံးမဲ့ဒါတော့ကြည့်ခိုင်းမဲ့ဗီဒီယိုကကျောင်းသားတွေရဲ့ level နဲ့အဆင်ပြေတဲ့ဟာမျိုးဖြစ်ရမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကradio အကြောင်းမှာဆိုရင်ဥပမာ radio ဆိုရင်သူကတကယ် radio ကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်တော်တို့ဖုန်းတွေထဲမှာဆိုရင် application တွေအများကြီးရှိတယ်နိုင်ငံတကာဒီအင်္ဂလိပ်စကားပြောတဲ့နိုင်ငံတွေကနေပြီးတော့လုပ်နေတဲ့အစီအစဉ်တွေကို radio ကနေစဉ်းစားထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းကျောင်းသားကိုဘာပဲလုပ်ခိုင်းပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ကျောင်းသားချက်နေတာစားတော့ချက်နေတာဒါမှမဟုတ်ရင်ကိုယ့်ရဲ့အခန်းကိုတန်ရှင်းနေတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းဒါ radio ကနေစဉ်းကျောင်းသားကိုနောက်ထောင်ခိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော် yes Okay, someone asked, during listening activities without subtitle, when we come across the unknown words,
Should we pause and explain the unknown words during listening or after, sir? I am not a fan of explaining words before trying the student to understand or to guess themselves. So what I would do here, I would ask the student, what do you understand by the context? What do you understand by the sentence? What do you think it means? Because this teaches them survival skills. When they move to an English-speaking country, what was that? When they move to an English-speaking country, they won't have a teacher next to them. They will see the language and there will be words they don't know. So you're teaching your student to guess from the context instead of like, oh my God, I don't know one word, so I don't know anything else. You know? So I would still, before explaining, I would like, what do you think it is? Tell me. Most likely they will get it from the sentence. Okay. I would not pause the video. I would play the video, the audio, whatever. At the end, I would ask, how was it? Talk about it. Tell me what you think. And then ask them like anything you didn't know, anything you didn't understand, maybe then revise the audio with the student and then have the conversation I described. ဒီမှာဆရာမတယောက်မေးထားတာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကိုဒီလိုမျိုး lesson တွေ activity နားထောင်လိုက်ခိုင်းပြီးမှဆိုရင်မသိရစကားလုံးတွေပါလာမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီကျောင်းသားတွေကိုရက်ပြီးတော့ရှင်းပြတင်လားပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လဲ lesson တွေလုပ်နေတဲ့အချိန်တွေမှာမသိရစကားလုံးတွေရှင်းပြတင်လားပေါ့နော်ပြီးမှရှင်းပြတင်လားဆိုတဲ့မေးခွန်းပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာသူကပြန်ဖြေရကြတော့ဒီလုပ်နေတဲ့အချိန်တွေမှာသူဖြေတာမျိုးကတော့သူမလုပ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီတကယ်လို့ lesson တွေနားထောင်ပြီးသွားပြီဆိုရင်အဲ့ lesson တွေထဲမှာပါတဲ့စကားလုံးပါတဲ့စာကြောင်းကိုပြပြီးတော့ကိုဘလို့ကျောင်းသားဘလို့နားလဲလဲကိုမေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားရဲ့နားလဲတဲ့ပုံစံအောင်ပထမဆုံးအနေနဲ့ကျောင်းသားရဲ့အမြင်ကိုခံမှန်းခိုင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီစကားလုံးကဘာလို့ဆိုလို့လဲဆိုတော့ခံမှန်းခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ခံမှန်းခိုင်းပြီးတော့မှသူကတဖြည်းဖြည်းရှင်းပြသွားတာပေါ့နော်အဓိကအမြင်တော့သူကနားမလဲတဲ့စကားလုံးတွေတွေ့လာရဲဆိုရင်တွေ့မှာပဲလို့ပဲပြောရဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ချက်ချင်းတန်းပြီးတော့မရှင်းပြဘူးပြီးတော့ lesson တွေနားထောင်ပြီးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်အဲ့ဒီစကားလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျောင်းသားကိုခံမှန်းခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုလို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒါပြီးကြမှာသူကတဖြည်းဖြည်းရှင်းပြသွားတာပေါ့နော် yes I think the questions are coming, so we can go to the Q&A straight away now. I have one here. How many times should the students listen to the audio? Because sometimes they don't get what they're speaking, even though they have listened for 3 times already. First of all, did you tell them what to pay attention to? Right? Did you discuss the audio after the first playthrough? It's very important. Don't forget to tell them before you play the audio what they should pay attention to, because some audios are like blah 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 blah. They focus on the wrong thing, and then you ask like, oh, when did it happen? And they didn't pay attention to days of the week. Maybe they paid attention to names. I don't care about names. I want the student to hear about Tuesday, on Wednesday, on Friday. Tell them before playing the audio, like, okay, I want you to listen to this. Pay attention to when they will go to the cinema, for example. When these people will go to a restaurant. Most likely, they can get better after 1 or 2 times you play. If you just focus, you need to narrow down their attention. Okay. Yeah, please go ahead while I look for another question. ဒီမှာနောက်ထပ်မေးခွန်းတစ်ခုမေးထားတာကြတော့ဆက်ဆံမတဲ့ကမေးတာပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေက lesson ကိုဘယ်လို audio ကိုဘယ်နှချိန်လောက်နားထောင်သင်လဲပေါ့နော်တချို့ကျောင်းသားတွေဆိုရင်audio ကို3ချိန်လောက်နားထောင်ပြီးရတာမှာaudio ထဲမှာဘာတွေပြောသွားလဲဆိုတာကိုနားမလဲဘူးပေါ့နော်တခါတလေမှာအဲ့ဒီခါမှာဒီဆရာ Bruno ကပြောတာကြတော့ကိုကျောင်းသားကို audio နားထောင်ခင်မှာဘာကို attention ပေးရမယ်ဆိုတာကိုပြောထားတာပေါ့နော်ဘယ်အပိုင်းကိုကိုကနားလည်သိချင်တာလဲဘယ်အပိုင်းကိုကိုကသိသိချင်တာလဲဆိုတော့ဘာပြောထားတာပေါ့နော်နောက်ထပ်မေးခွန်းနောက်ထပ်တစ်ခုကကြတော့အဲ့ပထမဦး3ချိန်နားထောင်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲ့ပထမတစ်ချိန်မှာကျောင်းသားနဲ့ကိုက discussion လုပ်ပြီးသွားရလားပေါ့နော်ကျောင်းသားဘယ်အပိုင်းတွေကိုနားမလဲခဲ့ဘူးဘယ်လိုမျိုးနေရာမှာအခက်အခဲတွေရှိခဲ့တယ်ဘယ်လိုဟာမျိုးတွေဆိုခက်တယ်ပေါ့နော်ဒါကိုကျောင်းသားနဲ့ပထမဦးဆုံးတစ်ချိန်နားထောင်ပြီးတဲ့အခါမျိုးမှာ discussion လုပ်ပြီးဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် yes I see here, please mention listening in grade 6, 7, 8, 8. I'm not that familiar with teaching kids,
But one activity that I used to do with listening and also reading is I play a story and then I don't play the end. And the students need to listen to the story and create their own end. And kids love doing this. So it's a fairy tale, the princess, blah, blah, blah. It happened this, but I don't give them the end. They create their own ending. It's a writing activity. Maybe it's a speaking one where they talk to each other. And then later we play the end again, the official end of the audio, the official ending. And then they can discuss how different it was and things like this. Listening activities, guys, can be twisted. So you can turn it to a speaking and then a writing and back to listening. So you can bend the activity as well to make it more interesting for them. Kids usually love this. Let's create the ending of the story. And they come up with the funniest stories, really. Yeah. နောက်တစ်ခုကကြတော့ तू ကဒီမှာဒီ grade 7 6 7 8ကျောင်းသားတွေအတွက်ဘယ်လိုမျိုး listening တွေလုပ်တင်လဲဆိုတာကိုမေးရပေါ့နော်မေးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်तू ကသူလုပ်တဲ့ activity တစ်ခုဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကိုပုံမြင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နားထောင်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ပုံမြင်တွေမှာပဲ Cinderella ပုံမြင်လေးတွေဗာလေးနားထောင်ခိုင်းတယ်နားထောင်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေမသိသေးတဲ့ပုံမြင်ပေါ့နော်အဲ့မသိသေးတဲ့ပုံမြင်ကိုအဲ့ပုံမြင်ကိုတဝက်လောက်ထိ तू ပြပြတယ်ပေါ့နော်ဘာတွေဘယ်လိုပါတယ်နားထောင်တယ်ပေါ့နော်ဆရာလည်းရှင်းပြတယ်ဒါပေမဲ့ကျောင်းသားတွေကိုနောက်ဆုံးမှာ final ending ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးပုံမြင်ဆုံးသက်သွားလဲဆိုတော့မပြပြဘူးပေါ့နော်မပြပြတဲ့အခါမျိုးမှာကျောင်းသားတွေကိုခံမှန်းခိုင်းတယ်အဲ့မှာကျောင်းသားတွေကရေးလဲရေးတယ်ပြီးတော့အဲ့လိုခံမှန်းခိုင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပို့ပြီးတော့လဲစိတ်ဝင်စားလာတယ်ပေါ့နော်စိတ်ဝင်စားလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ချလဲရေးတယ်ပြီးတော့ဒါနားထောင်ခိုင်းတဲ့ activity လဲလုပ်ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါမျိုးလုပ်ပေးဖို့အတွက်သူကအကြံဉာဏ်ပေးတယ်ပေါ့နော် yes I see lots of people asking for examples of applications and pages and websites. Again, we'll share a document with you with lots of examples. So I won't be here mentioning them, but you will receive like a list that I put together. Okay, don't worry about this. There is one I would like to talk about is thank you very much, sir. Your explanations very clear and very easy to understand. It's very valuable because my listening skills in English are very poor. Yes, as a teacher, we're also humans. We're not robots. So you know your homework. You need to really, do your homework as well. You need to increase your listening skills because, well, you're gonna face students and they might notice this, and also it's important for you as a person, right? If you travel, if you meet native speakers as well. So I would say go ahead, do your homework, work on it, and it's an ongoing process. Again, when you think you learned one, okay, I'm comfortable listening to a native speaker, and then comes a Scottish person, you're like, what? It's normal. It's normal. You might need to adapt, and it's okay. But don't forget that you're not stuck. You can evolve. So it's important to practice. Yeah. ဒီမှာကျတော့ဆရာကနောက်ထပ်တစ်ခုပြောချင်တာပေါ့နော်ကိုကကျောင်းသားတွေကို listening လုပ်မယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ဒါအိမ်စာကိုလည်းလုပ်ပြဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဒါစက်ရုပ်တွေမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် robot လူသားတွေဖြစ်လို့ကြောင့်မလို့တခါလေမှာကိုယ့်ရဲ့အားနည်းချက်တွေရှိမယ်အားနည်းချက်တွေရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အားနည်းချက်တွေဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကိုက listening activity ကျောင်းသားကိုသင်ပြီးတော့မယ်ဆိုရင်ကိုသင်ပေးတဲ့ listening နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုကနားလည်ထားဖို့လည်းလိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ listening skill ကလည်းဒီအဆင်ပြေဖို့လည်းလိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားအသိအဆင်ပြေဘူးဆိုရင်ကျောင်းသားတွေဟာဒီတိတာတယ်ပေါ့ကျောင်းသားတွေကခံမှန်းမိနိုင်တယ်ပေါ့သတိထားမိနိုင်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ listening skill ကတိတ်ပြီးတော့အဆင်ပြေသေးဘူးဆိုရင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကလည်းကိုယ်တိုင်ကလည်းပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ listening skill နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တိုးတက်အောင်လုပ်ထားဖို့လိုအပ်တယ်နောက်ပြီးကျတော့မေးခွန်းတစ်ခုကဒီ application တွေ website တွေကြောင့်မေးထားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ file တက်လုပ်ပေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ file ကိုအများကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာပြောရင်အချိန်ကမလောက်ဘူးပေါ့နော်အချိန်ကမလောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ file ကိုဆရာတို့ဆရာမတို့ကျွန်တော်ပြန် share ပေးမယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး website တွေကိုသုံးလို့ရတယ်ဘယ်လိုမျိုး application တွေသုံးလို့ရလဲဆိုတော့ file ကိုကျွန်တော်တို့ပြန် share ပေးပါမယ်ပေါ့နော် yes do you want them to ask you like through their microphone or do you want them to ask you to the chat box? I think the chat box is fine. No, it's working well. It's okay. All right. As a teacher, which of 4 skills do students practice? Ideally, all the 4 skills. And if I understand correctly, you mean speaking, listening, writing, and reading, right? Well, all of them.
some students are more reluctant. They don't want to write, they don't want to read, they don't want this, they don't want that. I would still push, maybe less one and more another, depending on the needs of the student. But I think for skills, you cannot learn a language if you eliminate. No, sorry, you can learn a language if you cannot learn listening or something like this. But if your student has the ability to learn four skills, I think they should learn all of them. Yep. Thank you so much. Oh, sorry. Go ahead. ဒီမှာမေးခွန်းတစ်ခုမေးထားကြတော့ဆရာရောက်နေတဲ့ကျောင်းသားတွေကဘယ် skill တွေကို skill ၄ခုလုံးမှာဘယ် skill တွေကိုလေ့ကျင့်သင့်တယ်ထင်တယ်ပေါ့နော်အဓိကသူပြောတာကတော့skill ၄ခုလုံးလေ့ကျင့်ဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော် speaking reading writing and listening skill ၄ခုလုံးကိုဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့လေ့ကျင့်ပေးဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်လိုအပ်တယ်ပေါ့နော် yes There's another one. Should we answer the questions while listening or after listening the whole content? I would not pause audios to answer questions, but that's me as a teacher. I wouldn't do that. I would play, let's imagine it's an audio file. I would play the whole thing first. Ask them, how was it? What did you understand? Maybe they understood what I wanted them to understand. Maybe you want to play again and see if they have any questions. But I wouldn't pause. That breaks the flow of the activity. I wouldn't recommend that, to be honest, no. And again, I wouldn't just explain things for free like this. I would get the students to work first. And like, you tell me what you think it means. We want the students to work, right? So I wouldn't just give them the answer like this. They forget 5 seconds after. နောက်တစ်ခုကျတော့မေးခွန်းမေးထားတာကျတော့listening 2000ရဲ့အချိန်အတွင်းမှာကျောင်းသားကမေးခွန်းမေးရဆိုရင်2000ရဲ့အချိန်အတွင်းမှာဖြစ်တင်လားဒါမှမဟုတ်လဲ2000ပြည့်ရဲ့အချိန်အတွင်းမှာဖြစ်တင်လားပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာပြောတော့တာကျတော့သူ့ရဲ့အမြင်ဆိုရင်သူဆရာတယောက်အနေနဲ့ဆိုရင်ကျောင်းသားကို2000ရဲ့အတွင်းမှာတော့ audio ရက်မပေးဘူးပေါ့နော်မေးခွန်းဖြစ်မပေးဘူး2000ပြည့်ရဲ့အချိန်ကျမှသူကဒီကျောင်းသားကိုဖြည့်ပေးမယ်ပေါ့နော်ဖြည့်ပေးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုတော့ချက်ချင်းဖြည့်ပေးမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျောင်းသားမေးတဲ့မေးခွန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူ့ကိုပြန်မေးမှာပေါ့နော်ဘယ်လိုထင်လဲဘာလို့ထင်လဲပေါ့နော်အဓိကကတော့ဆရာတယောက်နဲ့ကျောင်းသားကိုအလုပ်ပေးဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒါလည်းကုန်နေတဲ့ science နဲ့ပတ်သက်လို့ထင်ပါတယ် memory နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကိုအားထုတ်ပြီးတော့လုပ်တဲ့ဟာမှန်သမျှကမေ့ဖို့ခက်ခဲတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မမေ့လွယ်ဘူးပေါ့နော်မှတ်မိလွယ်တယ်ပို့ပြီးတော့မှတ်မိရပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားကိုကိုကအလုပ်ပေးဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်ချက်ချင်းတန်းပြီးတော့မရှင်းပြဘဲနဲ့ yes Right. Maybe 2 questions more. I have one here. For my student, English is not the first language, and this is why some of them are afraid to listen because they can't understand what the speaker is talking. Well, if they were English speakers, they wouldn't be having lessons with us, right? To learn English. But start low. Ideally, imagine your level, the student's level is here. You want a content that it's just a little bit challenging. You don't want an easy content that will bore them, unless it's for fun. For fun, it's okay, no problem. I'm talking about challenging the students here. You want something that it's at their level, but just a bit above, so they learn a little bit, right? Please, again, don't go, oh, here, watch Game of Thrones. And your students like, wow. Yeah. So a little bit, if you have kids, Disney is great. There is, if I remember well, there's on YouTube, you can find Magic English by Disney. They have video for kids as well. It's called Magic English. Yeah. They have lots of videos for kids as well, and they make them repeat. This is for very young children. Really, really like 5, 6-year-old. And they repeat a lot after the characters. It's all bubbly and they can learn from that. အဓိကအားဖြင့် listening activity ဖန်တီးပြတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျောင်းသားရဲ့ level ကိုသိဖို့လိုအပ်သေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားရဲ့ level နဲ့အရင်အလန်းဝေးတဲ့ပုံစံမျိုးမပေးဖို့လိုအပ်သေးတယ်ကျောင်းသားရဲ့ level ကဥမာအပြင်နှစ်ဆိုရင်သူ level တစ်ကိုလည်းမပေးသေးဘူးတစ်ကိုပေးရဆိုရင်သူကကျောင်းသားပြင်းသွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဒါရတီးပြီးသားကြီးပါဒါပေမဲ့ကျောင်းသားရဲ့ level နဲ့နည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့ challenge ဖြစ်တဲ့ဟာမျိုးပေးသင့်တယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားရဲ့ level ကနှစ်ဆိုရင်နှစ်ခွဲဒါမှမဟုတ်3လောက်ရှိရဲ့ level listening ကိုပေးသင့်တယ်ပေါ့နော် yes
Right, last one. I'm sorry, I see 30 new messages, but we won't have time to go through all of them, I'm afraid. How to grasp, I'll end with a very difficult one. How to grasp students' interest if we don't have a chance to choose the content. This is a difficult one. You work for a school or something, you cannot change the content and things like this. That's difficult. I would encourage discussion. I would go for the fun factor as a homework. This is a difficult topic because some schools, they don't allow flexibility, right? In this case here, I would assign, it's difficult to say because students might not, they don't want to do it, but I would go for that thing of completing the story, or they need to write it and compare, or I would assign, just so they can improve on listening skills, something for fun. Fine, in the classroom it's boring, blah blah blah. You don't tell them that, please. If the minute you say, oh, this is boring, you will never have the interest of the students again. But you as a teacher, you know it's boring, but you have to do it because you have to do it. But for homework, for extra content, find something that they really like so they can improve their skills there, you know? Yeah. But if the school is telling you cannot change, well, you cannot change or you will lose your job, right? I'm afraid. Yeah, that's very relative. For many teachers as well, because the curriculum is already in place and we have to follow the syllabus and curriculum or whatnot. Yeah. Yes. Some curriculums are very strict, others are more flexible, depends on where we're talking about. But again, the fun entertainment can be of great help there to immerse the student with content that they love after, after the lessons. Yep. Yes. Right. Yeah. For the sake of answering maybe more questions, I'm not gonna do the interpretation anymore. I think. I think. Could you please continue answering the question? Yes. One or two, probably. Okay. I'm just looking for a question now. Which is most important from 4 skills? Depends. Personally, I would say all of them, but depends on your students' needs. Sometimes they need to work on the phone, so they need to listen very well. Sometimes they write lots of emails, so they need to write very well. Depends on your students, right? Let me just go down. Do we need to pre-teach vocabulary before listening? If your purpose, again, is for them to learn new things, I would say yes. If it's just for fun, no. Yep. Do we need to pre-teach vocabulary before listening part? Okay, we've talked about that. Does the listening activities may side effect on reading? Everything is a consequence of the next, right? If you improve your listening skills, you're improving your speaking one. Don't forget that. If you're improving your writing, you improve your reading, and vice versa. They are not that independent from each other as you may think. If you're reading a lot in English, you will be writing better. If you listen well, you'll be speaking better. Your accent's going to improve as well. So they're not separate. Yeah. Okay. Disney's Magic English, yes. All right. I think I'm down now. And the last one I have is which is most important from 4 skills. That's the last one I can see here. And now I have 200. Is there any other? Do we need to practice others after listening out? What do you mean? Do we need to practice others? Other what? Thanks a million. Do we need to practice others? I think other skills. No. I think what he or he is trying to mean is, do we need to make a practice section for the students after listening audio? A private section? No, I like a practice section. Like
do we need to have practice. practice section? I acknowledge the effort of my students. They hate doing listening. They did the listening. They did well. I will tell them they did well. I will tell them they understood well. I will tell them they are improving. Okay. I believe in telling the students, look, when you started 4 months ago, you couldn't understand this. Now you're able to understand better. People like to see improvement. They like to see when they get better at something. How to practice make sound like a native. Listen to the way they say the words. Basically, really, not just hear, but listen to the way they say things, right? Also, there are techniques for you to learn how to train your muscles. Sometimes your native tongue doesn't have the sound, so your muscles, your body doesn't know how to make that sound. A typical example is the TH in English. In my mother tongue, we don't have that the sound. So you need to look on YouTube, for example, on videos how to make that sound, how to do the techniques that your body needs to learn. Okay, so sometimes it's a physical thing. I cannot do that sound. I cannot recreate that sound because my muscles are not ready. I don't know which ones to use. In German, they have an R that it's here. I don't have that R in English. I don't have that R in Portuguese. So I had to teach my body how to make it, you know? So sometimes that's a matter of, How was your own experience like being in it? Lovely. I've met wonderful students. Sometimes students, they don't understand what they need exactly. That is true. Oh, a beginner student, I want to focus on conversation. Yeah, but you need to learn the language a little bit before, you cannot just go speaking from day one. So it's also building trust with students and with time telling them like, look, we're doing this, so we can do this. Not like, oh, we're doing grammar here because I love grammar, you love grammar too. No, we're doing this part of the exercises, so we can go to the other one, we can evolve, and you'll be able to speak about, and you'll be able to communicate with. Tell them goals, not just like, oh, we're going to do an exercise. Yeah, but what for? Especially business people. If you're teaching business people, they are very centered in time. I don't have time, I don't have energy. I want to speak right now. But tell them like, for you to speak, we need to learn this first. And then, yes, you can communicate their steps to follow, right? Yes, all right. That was quite insightful, and thanks a lot. Yes, I think that's it. I see. This is the last question. Yes, thank you so much, Bruno, for doing an amazing listening and technology section. Thank you. I saw a lot of comments here as well. Your section is very easy to understand, and I learned a lot from your lesson. And thanks a lot. Yes, so thank you so much. For helping us. But I think I gotta let them know why Jerusa are your friends, right? Why she's not able to join us today. Yes. My friend was not, unfortunately, she couldn't come because she had an emergency in her family, but she's well. She says hi. She was the one who put the resources list together, so you will get the list. She made it, and yeah, but she welcomed a future opportunity. But unfortunately, today she couldn't come. I hope you all enjoyed it. I hope you all learned something from it. Also, always consider yourself as a teacher, your skills. Keep learning. It's not because you're teaching English or any other language. You always need to keep learning and improving. And yeah, that's all I have to say. Yeah. All Thank right. you so much. I believe like all the suggestions, practices, and the tools you have mentioned in this presentation will be like very, very useful for us to teach listening skills. And also we would like to invite you again for our future activities. We hope that you will help us again. Sure, Thank of you course, so much yes. for your time. Yeah. Good evening, everyone. Enjoy it. Yeah, that's it. Yeah. Thank you. All right. Okay. Thank Sarah you. Samaru.
ဒီနေ့ session ကတော့ပြီးသွားပါပြီကျမတို့ဟိုပထမ part 1 session အတွက်ကိုကျမတို့မနေ့ပြန်နောက်ဆုံးတစ်ချိန်ပဲကြံပါတော့တယ်ဆိုတော့မနေ့ပြန်မှာတော့technology integration ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်နဲ့ကျမရဲ့နောက်ထပ်ဆရာတယောက်ရဲ့ Mr. Gray ရဲ့ဟို present လုပ်မှာပါမနေ့ပြန်နောက်ဆုံး session လေးမှာလည်းလာပြီးတော့ join ပေးပါအောင်ပုံမှန်တိုင်းပဲ9:15ပြန်စပါမယ်ဟုတ်ပြီးတော့ assignment နဲ့ โอเคဆရာစီသူပြောပါအောင် assignment assignment နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဗီဒီယိုပြန်ပို့ပေးမယ်ပေါ့နော်မနေ့ကလိုပဲspeaking နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပို့သလိုမျိုးပဲပြီးတော့ဒီသူ့ရဲ့တငယ်ချင်းကဒီသူ့ရဲ့မိသားစုအရေးကိစ္စပေါ်လာလို့မလို့ဒီနေ့လာပြီးတော့မတင်ပေးနိုင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့တငယ်ချင်းကမတင်ပေးနိုင်ပြီမဲ့လည်းသူဆရာတို့ဆရာမတို့ lesson တွေလုပ်တဲ့ lesson တွေသင်ကြားတဲ့အခါမျိုးမှာအသုံးဝင်တဲ့ application တွေ website တွေအကုန်လုံးကို file လုပ်ပေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ file ကိုကျွန်တော်တို့ပြန် share ပေးပါမယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့ညပြန် share ပေးပါမယ်ဟုတ်yes all right Mr. Bruno thank you so much I think Thank the you. audience Bye-bye. love your section thank you so much and have a nice day and bye bye yes bye bye ဟုတ်ဆက်ဆံမများအားလုံးဒီ join ပေးရကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပေါ့နော်အနေ့ဘက်က section ကဆင်မမကြီးမကျော်ရဲ့ပြီးတော့လက်ရှိ PhD candidate education and economic တက်နေတဲ့ American ဆရာ Kelly is that Kelly Gray Gray okay Gray right heart yeah Gray right has yeah section ပေါ့နော်အဲ့တော့နေ့ဘက်ကပုံမှန်ချိန်မှာပဲ9:15မှာပြန်ပြီးတော့ join ပေးဖို့အတွက်မျှော်လင့်ပါတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ